Thaum lub sij hawm uas Vaj Xeeb lawv cov kwv tij tau khiav tawm ntawm lub zos dab phim nyuj vais no los mus, thaum no mas cov dab phim nyuj vais tab tom ua vij ua voog. Lawv tab tom mus saib cov neeg uas raug cov qe zeb no pw mob nrov siav nrag rau saum lub txaj lawm xwb. Thaum no mas cov dab no nws twb mus tsheej dab ntau dua li tib neeg lawm, ces lub sij hawm nws tuag, nws thiaj tsis los yog tib neeg lawm. Thaum nws tuag siav tu nrho kiag lawm, mas nws lub cev yuav hloov hlo mus ua ib hom tsiaj txawv txawv kawg nkaus li. Tus mis tes taw ntev ncuv li tus tib neeg, tiam sis cov ntiv tes ntev ntev thiab rau tes ntse ntse kawg nkaus li. Muaj ib tso thooj li liab tiam sis lub qhov ncauj ntev ncuv li hmav, tej me plaub ces ntxhov nphoo xwb, tuaj plaub pem taub hau ti nkaus rau puag nram nraub qaum tib si lawm. Tib co me yuag yuag nqis nqais txaus txaus ntshai xwb, kaus hniav mas dhos daws xwb lauj cov no. Ces thaum no Vaj Xeeb lawv cov kwv tij uas yog Pob Tsuas, Vam thiab Riam lawv peb leeg, ces lawv khiav los mus ua ntej, ces lawv thiaj li khiav raws txoj kev uas tawm ntawm lub zos dab phim nyuj vais no tuaj mus. Yog txoj kev uas khiav tav roob ntawd vim rov qab rau lub pov roob pem lawv qaum zos ntawd, rau pem ib lub dawm tiaj nyom dav dav tas zog. Ho Vaj Xeeb thiaj li khiav mus rau pem Nplooj thiab Nplooj tus hluas nkauj nkawd, uas yog nkawd nyob pem qaum zos no nyiag txheem khawv koob rau Vaj Xeeb kom Vaj Xeeb txia tau mus ua ib tug yawg laus, es lawv thiaj li yuav tsis xoom xaim rau Vaj Xeeb no na. Mas hais txog cov khawv koob uas yuav yees siv koj tus kheej yuav txia mus ua lwm tus tib neeg ntawd, ces Vaj Xeeb tsis txawj, ces Vaj Xeeb thiaj yuav tsum tau thov kom Nplooj tus hluas nkauj dab phim nyuj vais no pab muab Vaj Xeeb lub cev ntawd yees mus ua tus yawg thaub laus. Ces thaum lub sij hawm Vaj Xeeb tuaj mus lawm, nws thiaj li yuav tsum tau zaum tib pob txeev nws cov khawv koob tuaj mus rau Vaj Xeeb tas zog tas zog, kom Vaj Xeeb tsis txhob hloov nws lub cev rov qab los ua tus hluas li qub, es lawv thiaj li yuav tsis paub. Ces thaum Vaj Xeeb los txog rau pem Nplooj nkawd ces lawv thiaj li khiav tsoo lub roob ntawd nce roob los rau puag saum tav roob no, mam li ntxeev lub roob ntawd rov qab nqis rau puag nraum lub dawm, ces mam li mus nrog rau Pob Tsuas, Vam thiab Riam lawv, es lawv sawv daws mam li tawm ntawm lub zos ntawd mus no. Tiam sis thaum no lauj, lawv nyuam qhuav nce nto kiag saum lub qaum roob xwb, twb hnov cov dab phim nyuj vais no quaj xiv nqiab tas zej tas zos mas nrov voog tam sim ntawd xwb lauj. Lawv paub hais tias cov kwv tij Hmoob no tab tom khiav tawm ntawm lub zos no los mus, ces tas zej tas zos tuaj caum lauj. Lawv tuaj caum tom kom tag cov Hmoob no lawm xwb ntag, vim rau qhov cov Hmoob no muaj tus txawj tso qe zeb, ces tso tuaj mus rau cov dab phim nyuj vais no ua rau lawv tuag coob kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb, haj tseem muab ob yawg hluas dab phim nyuj vais uas zov tus phawj twm ntawd txiav caj dab tu tag nrho li lawm thiab. Ces cov dab phim nyuj vais no thiaj tuaj caum lawv lauj. Tam sim no mas tshuav coob kawg nkaus li, nqa poj niam me nyuam yaus, neeg loj neeg laus tib si mas 40 tawm leej nkaus, quaj nrov nkig nkag tuaj mus caum lawv ntag. Vaj Xeeb xav zoj tsis tau, vim rau qhov lawv tsis paub hais tias Vaj Xeeb lawv nce saum lub roob saud, ces lawv tsuas caum raws txoj kev tuaj mus xwb. Vaj Xeeb paub hais tias yog tsis mus tav kev ua ntej, yog tseem cia lawv caum cuag npawg Pob Tsuas thiab Vam thiab Riam lawv, mas yuav tsis dim li ntag. Ces Vaj Xeeb thiaj li txiav ntawm roob ntawd nqis hav los mus tav kev thaiv cov dab phim nyuj vais no kom txhob los mus caum tau lawv lauj. Thaum no ces Vaj Xeeb thiaj hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, koj coj koj tus hluas nkauj neb kav tsij mus pem qhov chaw uas peb sib teem pem tos nawb. Yog tsis pom kuv los es cov dab phim nyuj vais no tuaj ua ntej lawm, ces nej kav tsij tawm ntawm lub zos no mus thiab kaw qhov rooj rau ntag. Hais tag nrho li ntawd xwb ces Vaj Xeeb txias ntshis mus ua kiag tus txiv tsov dawb. Thaum Vaj Xeeb txias ua kiag tus txiv tsov dawb, sawv ntseg ntso tib tug mas loj tsis loj li ntag. Ces Vaj Xeeb thiaj li dhia nrov ruag ruag ntawm puag pem no los mus. Thaum no mas Vam thiab Riam lawv nyuam qhuav los txog puag tom tw roob no xwb, twb tsis tau yuav nce mus rau pem lub dawm. Thaum no lauj, lawv twb hnov cov dab phim nyuj vais qw quaj nrov xiv nqiab npaum nkaus li maum npua qhuav tuaj lawm xwb lauj. Pob Tsuas thiaj li hais rau npawg Riam hais tias, Npawg Riam, koj mus puas tau lawm? Muab koj xab tes los khuam saum kuv xub pwg no. Thaum no mas npawg Riam mus zoo yam li tib tug me uas tshaib tshaib plab thiab tsis muaj ib lub zog li. Mas xyov thaum cov dab phim nyuj vais no muab Riam caum los es muab Riam yees mus ua tus phawj twm ntawd, mas xyov lawv ua lawv zaj twg rau Riam li lawm. Ces thaum Riam rov qab yees los ua neeg li no, thiaj li ua rau Riam tsis muaj ib lub zog li lawm. Thaum no ces npawg Vam thiaj li khuam kiag nkawd ob rab phom, ho Pob Tsuas thiaj li muab kiag riam sab tes laug ntawd coj los khuab kiag saum Pob Tsuas xub pwg. Ces Pob Tsuas thiaj li pus npawg riam ntawd los ceev nrooj ceev nrooj lawm. Tiam sis cov dab phim nyuj vais no khiav nram zos tuaj ces npaum nkaus cov aub daj dhia nrad tuaj xwb ntag. Plaub tsib caug tus dhia tuaj ces nrov voog tuaj xwb lauj. Vam khiav ua ntej ib ke khiav ib ke tig los saib Pob Tsuas nkawd, thaj tsam li ib dag pem hauv ntej ntag. Ho Pob Tsuas ces ib ke khiav ib ke tig tuaj saib cov dab phim nyuj vais uas dhia tuaj ntawd. Thaum no Pob Tsuas mus ceev nrooj ceev nrooj ces riam uas yog tus Pob Tsuas muab kwv ntawd, nws ob sab ceg cia li tsis muaj zog li lawm, ces nws cia li ntog kiag pw ntxeev tiaj kus ntawd. Thaum no Pob Tsuas ntsiab ntho ntawm riam ob lub qhov tsos ntawd rub rub ntxeev tiaj los xwb. Pob Tsuas ntsia zoj ua cas cov dab phim nyuj vais tuaj txog kiag thaj tsam li ib lub qua tsev nram hav lawm xwb lauj. Riam ces tsis muaj zog li lawm, tsuas hais tau tib los yau yau ua dog ua dig hais tias, tso kuv cia ntawm no npawg Pob Tsuas. Tiam sis tam sim ntawd Pob Tsuas hnov nrov rhuaj rhuaj pem hav zoov los, tos nco nrov vwj toog rau ntawm Pob Tsuas nkawd hauv ntej ntawd. Uas yog thaum no Pob Tsuas nkawd tig tuaj mus rau nram cov dab phim nyuj vais lawm. Thaum txawb kiag nrov toog ntawd, mas xav ua nws cov av uas Vaj Xeeb dhia tuaj txawb ntua ntawd, ces av qawg qees tob nkaus ib dos ntau, hneev ces zij zog xwb ntag. Vim qhov tias Vaj Xeeb dhia pem los ceev dhau lawm. Thaum Vaj Xeeb pom kiag hais tias Pob Tsuas thiab npawg Riam nkawd ntog rau hauv es cov dab tuaj ze zus lawm, thiaj ua rau Vaj Xeeb dhia tib plhaw txij nkaus ru tsev, poob thab los txawb ntua rau ntawm qhov chaw ntawd. Thaum no cov dab phim nyuj vais mam li nres zog thiab sawv tsees tuaj ntsia rau Vaj Xeeb. Thaum Vaj Xeeb txawb ntua ntawd lawm, Vaj Xeeb mam li zam zis thiab thau hlo Vaj Xeeb rab ntaj tam sim ntawd, tib tug txiv tsov dawb sawv ntsug ntso tas li ib tug tib neeg, ho tuav rawv rab ntaj rau ntawm tes, caj npab tes taw ntug ntoov xwb ntag. Thaum no cov dab phim nyuj vais ces ua nge nge tuaj rau Vaj Xeeb, npaum nkaus cov aub vwm uas yuav tom neeg ntawd xwb ntag. Thaum Pob Tsuas nkawd pom dheev li no, ces Pob Tsuas thiaj muab npawg Vam ob sab tes rub kiag rau saum Pob Tsuas nrab qaum. Pob Tsuas muab npawg Vam ev ob tug me ko taw sua zog hauv av los mus lawm xwb lauj. Thaum no cov dab phim nyuj vais tsis hais poj niam, me nyuam yaus los yog tub hluas li ntag, dhia zom zaws tuaj mus khaws rau Vaj Xeeb. Thaum no ces Vaj Xeeb ntag tus ntag tus xwb, teb tes taw tu nrho poob thab, quaj nrov nkag tej lub me suab txhawm qam rhib, pos pos mus zaum tib pob ces ntswj lees. Tus dhia kiag los Vaj Xeeb teb ntag ua nws tav ntuag tas, poob nrov poog rau hauv, quaj nrov xiv nqiab, nkag nkag mus rau tim tej tsag av pos pos sab ntsis tav cia lawm xwb. Cov dab phim nyuj vais uas ntsia tuaj rau cov dab uas nws xub dhia tuaj ua ntej ntawd es Vaj Xeeb rho rab ntaj txiav tuaj mus ntawd, ua cas cov nqaij tsis nqaws ib yam li qub lawm. Vim ib txwm cov dab no mas txawm yuav raug hniav riam hniav phom los tib pliag zoj xwb ces yeej nqaws kiag li qub lawm ntag. Tiam sis Vaj Xeeb rab ntaj ntawm no, thaum txiav tuaj mus rau tus dab twg lawm, nws tej tes taw yuav tsis rov qab ya tuaj txuas tau li qub, tej nqaij yuav tsis rov qab nqaws li qub lawm. Thaum lawv ntsia ntsia rau lawv cov neeg tas, lawv rov qab ntsia kiag tuaj rau Vaj Xeeb, lawv kuj ntshai Vaj Xeeb kawg nkaus li thiab. Tiam sis thaum no lawv tag nrho dhia thooj txhij tuaj mos rau Vaj Xeeb npaum nkaus li w xuas xwb lauj. Tus tom qhov twg los muaj, tus khawb qhov twg los yeej muaj li. Thaum no mas Vaj Xeeb ib ntag rau ob peb tug li, vim rau qhov lawv tuaj coob dhau lawm. Vaj Xeeb hnov ib tug xwb mas tshab mus rau ob tug peb tug li. Tus ntsiab ko taw rub los yeej muaj, tus yuav tom hlab pas los yeej muaj. Vaj Xeeb sab tes xis tuav rab ntaj yoj tuaj mus, ho sab tes lauj tuaj mus khawb cov uas dhia tuaj khaws tuaj tom rau ntawm Vaj Xeeb ib ce. Ho Vaj Xeeb qhov ncauj los npawv nkaus ib tug ncho thawv tho fiav si xwb thiab. Thaum no nyob ib cag ntsia tuaj ces yeej tsis paub hais tias tus twg yog tus twg li lawm. Tib pob thooj daws sib tshooj pes daws tuaj mus lawm xwb. Thaum lawv muab Vaj Xeeb npog tau li ntawd lawm, ces cov uas tseem seem nyob ib cag ntsia tuaj no thiaj li dhia tuaj mus caum rau Pob Tsuas thiab Vam thiab Riam lawv uas twb khiav mus deb lawm lauj. Ces thaum Vaj Xeeb pom lawv dhia zom zaws tuaj mus lawm lauj, Vaj Xeeb thiaj siv tag nrho Vaj Xeeb lub zog ntxeev thiab sawv tsees tig ntswj pes lees, fiav Vaj Xeeb rab ntaj tuaj mus mas. Thaum no pom ib cheeb tsam ntawd ces cig laim pes txias los ntawm Vaj Xeeb rab ntaj, ntsa vus mus nkaus li laim teeb rau ub rau no xwb, ua nws tej tug ces duav tu nrho ob ya, ho tej tug ces ua nws ob sab ceg tu nrho los ntawm Vaj Xeeb fiav Vaj Xeeb rab ntaj ib ncig ntawd xwb. Tej tug uas sawv tuaj deb zog es lub ntsis ntaj los mus txiav sab hauv siab ntawd mas pom phua rhe ib sab los mus lawm xwb lauj. Thaum no Vaj Xeeb caum tuaj mus thaj tsam li ntawm 10 tawm tus nkaus ntawd, Vaj Xeeb ntsiab ntho tug teb dua kiag ntawm sab xib qwb ntawd, ua nws lub taub hau dai vias, vim tshuav kiag ob peb daim nqaij nyob ntawm caj pas ntawd tuav lawm xwb, ntog nrov koog nrov quav nris ua lwj ua liam, ntsiab ntho tu mos nkaus, ncho thawv tho fiav si pov rhees tom tej. Thaum Vaj Xeeb caum tuaj mus no mas Vaj Xeeb dhia plaub teg plaub taw lawm xwb ne, vim yog yuav khiav ib yam li tib neeg mas qeeb dhau lawm. Vaj Xeeb dhia ib plhaw mas peb dag peb dag tuaj mus lawm xwb ntag. Ntsiab ntho tu ncho thawv tho, tig kiag mus saib ua cas lawv twb dhia mus deb lawm. Thaum no tsuas muaj peb plaub tug. Tus pem hauv ntej ces twb dhia twb yuav txog rau ntawm npawg Pob Tsuas thiab npawg Riam nkawd lawm lauj. Vaj Xeeb saib zoj tsis tau, Vaj Xeeb thiaj cuam kiag Vaj Xeeb rab ntaj tuaj mus teb rau pem tus hauv ntej, ua rau nws ntog khwb rwg nris, dov nrov pij pooj, swb zog los ti nkaus rau ntawm npawg Pob Tsuas nkawd. Thaum no npawg Pob Tsuas nkawd ntshai dhau thiab sab dhau lawm vim npawg Pob Tsuas kwv npawg Riam tib leeg xwb, ces ua rau Riam twb rov qab ntog ntxeev tiaj kuv lawm. Thaum no mas Vaj Xeeb tseem sawv deb ntawm nkawd li 100 dag npab nrad, yuav dhia tuaj mus los tsis ncav lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj cuam Vaj Xeeb rab ntaj tuaj li ntawd. Thaum Vaj Xeeb rab ntaj ntsia kiag rau ntawm tus dab phim nyuj vais, suab nraub qaum ntawd tuaj mus tshab plaws rau ntawm hauv siab, ua rau nws swb nrov zawg los twb nkaus rau ntawm npawg Pob Tsuas thiab npawg Riam nkawd. Thaum no tseem tshuav li peb tug lawv qab los, saib zoj Vaj Xeeb tseem sawv deb nrad yuav dhia tuaj los yeej tsis ncav lawm thiab. Ua cas tam sim ntawd qhov xwm txheej uas tsis txaus ntseeg thiaj li tshwm sim. Pob Tsuas ntsiab ntho Vaj Xeeb rab ntaj rho hlo ntawm tus dab phim nyuj vais, nqa tau tib rab tus yees lawm thiab ntag. Fiav si teb rau tus dab phim nyuj vais uas nyuam qhuav los ntawd, ntawm nws sab ntsis tav ntawd tuaj mus rau saum sab xub pwg ua nws tu nrho ob yam nrov poog rau ntawm ob sab. Rov qab fiav kiag ib ntxees los mus, ua rau tus los thib ob ntawd teb ntawm nws sab duav ntawd tu nrho ob yam thiab ntag. Vaj Xeeb rab ntaj no ntse thiab muaj hwj chim kawg nkaus li, tiam sis rab ntaj hnyav heev, ua rau Pob Tsuas tsav rab ntaj tsis tshua tus heev. Tiam sis kuj xav hais tias yog ib qho zoo kawg nkaus uas Pob Tsuas nqa tau Vaj Xeeb rab ntaj thiab. Tiam sis tseem tshuav tus thib peb uas yuav los lawv qab no. Thaum Pob Tsuas pom hais tias tus phim nyuj vais dhia los ceev heev lawm, ua dab tsi tsis yeej Pob Tsuas thiaj li cug kiag lub ntsis ntaj zoo zoo cia tos teb ntawm qhov ncauj ntawd, tshab plaws rau sab qab pob tsaig, chob kiag rau lub hauv siab ploj tag nrho rab ntaj rau hauv lawm, ua rau tus phim nyuj vais muab Pob Tsuas phoom nrov poog ntawd, ua rau nws tsiav tu nrho tam sim. Thaum no Pob Tsuas ntog nrov voog los mus tsuam rau npawg Riam, ho tus dab phim nyuj vais los mus tshooj kiag rau nkawd thiab. Mas ntshav txuas ntsos qias neeg thiab txaus ntshai tsis txaus ntshai li lauj. Thaum Vaj Xeeb pom dheev hais tias Pob Tsuas rho tau Vaj Xeeb rab ntaj, thiab nws nqa tau Vaj Xeeb rab ntaj li ntawd, kuj ua rau Vaj Xeeb zoo siab kawg nkaus li. Vim hais tias tsawg tsawg leej thiaj li muaj pluaj siab zoo hlub tshua txog cov kwv tij Hmoob, txog rau qhov uas rho tau rab ntaj ntawd los nqa tuav tus yees. Tiam sis thaum rab ntaj ploj tas rau hauv tus dab phim nyuj vais lawm, nws cov kaus dhos daws tuaj mus daig tag rab ko ntaj li lawm. Thaum no Pob Tsuas ob dawj ob dawj nrov nrib nreeb, Vaj Xeeb saib zoj tsis tau, Vaj Xeeb thiaj dhia ceev ceev los ntsiab ntho rab ntaj thiab tsa hlo Pob Tsuas sawv tsees. Ces Vaj Xeeb rov qab tsa hlo npawg Riam, thiab Vaj Xeeb hais kiag rau Vam hais tias kom los pab Pob Tsuas kwv. Thaum no Pob Tsuas thiab Vam nkawd thiaj li ib leeg ib sab kwv Pob Tsuas. Thaum no Pob Tsuas ces tshuav txoj sia lawm xwb, rhais tsis tau ruas li lawm, ob sab ko taw ces sua av los mus lawm xwb. Thaum no Nplooj thiab Nplooj tus hluas nkauj nkawd twb los caum cuag kiag lawv lawm thiab. Ces Nplooj tus hluas nkauj thiaj li mus txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob kom koog pos ntawd, nws faib ua txoj kab es lawv thiaj li yuav tau kev tawm los mus. Nws thiaj li txheev tsuag tsuag tam sim ntawd ua cas lawv saib tuaj mus rau koog pos ntawd, cov pos cia li maj mam rua zuj zus nrhab zuj zus, ua rau cia li khoob kiag tib txoj kev haum nkaus rau yus tab tom zoo cab nees los mus. Thaum no Nplooj tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Nplooj, coj koj cov phooj ywg cia li los mus tam sim no tsam ib pliag peb mus tsis ncav lawm. Ua ntej thaum lub qhov rooj ntawm no nws yuav kaw. Thaum no mas cov dab phim nyuj vais tseem tshuav coob kawg nkaus li, thaj tsam li ntawm 20 tawm tus nkaus ntawd. Ces thaum no Vaj Xeeb thiaj li tsaws hlo npawg Riam los puag ntawm xub ntiag. Ces lawv sawv daws thiaj li khiav ua vij ua voog rau txoj kab ntawd los mus, nrog rau Nplooj tus hluas nkauj thiab Nplooj nkawd khiav lawv qab los mus. Thaum no lawv khiav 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 los koog hav pos ntawd tsis kav dav tas tas li thiab ntag. Koog hav pos ntawd qhov dav ntshe 100 dag npab nkaus. Lawv khiav txoj kab ntawd ncaj nraim los tshwm plaws kiag ntawm lub koog hav zoov. Ua cas ntuj twb pib kaj, lub hnub twb pib tawm lawm, tiam sis thaum no nyob rau hav zoov tseem tsaus nyos xwb. Thaum tawm plaws los txog rau sab nram no, Vaj Xeeb tig kiag mus saib npawg Nplooj khiav khiav los caum kiag tau. Lawv sawv daws tig kiag mus saib no ua cas tseem tshuav npawg Nplooj tus hluas nkauj sawv tib pob nres nroos li peb dag pem hauv ntej ntawd. Thaum no npawg Nplooj mas rov qab tig kiag mus saib npawg Nplooj tus hluas nkauj, ua cas nws tsis los lawm. Ua cas thaum ntawd cov pos txawm pib txav rov qab los npog rau txoj kev. Cov pos no yog ib co pos dab xwb, nws txawj loj txawj nti thiab txawj txav li ntawd. Thaum no ua cas cov pos no txawm los ntis Nplooj thiab Nplooj tus hluas nkauj nkawd lawm zuj zus. Nplooj tus hluas nkauj sawv tib pob tsis kam los lawm. Nplooj thiaj tias, Koj ua dab tsi li ko Paj Kub? Koj cia li tawm los nrog peb mus. Thaum no Nplooj tus hluas nkauj quaj quaj, nws thiaj hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, tiam tas los wb twb tsis sib tau los cas tiam no kuv tseem yuav tsis tau koj thiab. Ntshe yog wb tshuav txoj kev txhaum kev npam nyob rau tiam tas los, es los tiam no koj thiaj muaj poj muaj sev lawm, ho kuv los thiaj los ciaj tag ib tug nkauj dab noj nqaij haus ntshav nyoos li no. Kuv mus nrog koj nyob tsis tau os Nplooj. Txawm koj yuav khiav mus nrog kuv nyob los tseem tshuav koj poj koj sev, koj tub koj kiv thiab, es cia koj rov qab mus rau rau siab ua koj lub neej hlub hlub koj poj niam, es kuv mam li mus nyob pem nyuj vab teem tos. Txog hnub koj los wb mam li mus thov dua daim ntawv tshiab kom zoo zoo, es lwm tiam thiaj li tsis tau sib plam zoo li tiam no ntxiv lawm os Nplooj. Nplooj tus hluas nkauj hais li ntawd rau Nplooj thiab nws quaj quaj rau Nplooj tag zog. Thaum no ces cov pos txav los ntau zuj zus, Nplooj ces tes ncav mus tsis txog. Nplooj saib Nplooj tus hluas nkauj maj mam lem rov qab mus rau tom cov dab phim nyuj vais uas dhia dub vog tuaj. Thaum no Nplooj tus hluas nkauj thiaj li txheev khawv koob muab cov pos ntawd txav los tsuam cov dab phim nyuj vais, tiam sis lawv nrawm kawg nkaus li lig liam tuaj mus xwb. Thaum no cov dab phim nyuj vais lawv npau taws rau Nplooj tus hluas nkauj qhov uas ntxeev siab thiab chim siab rau Vaj Xeeb lawv kawg nkaus li. Mas txhua txhua tus dab phim nyuj vais yeej txawj txoj khawv koob uas qhib lub qhov rooj no tag nrho li. Tiam sis tam sim no ces lawv tsis txheev li lawm, lawv tsuas khiav tuaj tos kom tau lawm xwb. Thaum no ces Nplooj pom zis zuag zis zuag cov dab phim nyuj vais no dhia dub vog tuaj mos Nplooj tus hluas nkauj ntsiab thiab dua mus nkaus li aub tom miv lawm xwb. Ua rau Nplooj quaj thiab tu siab kawg nkaus li. Cov pos no hlav ntau zus ntau zus, Vaj Xeeb thiaj txiav txim siab muab Vaj Xeeb rab ntaj no hlawv tus laj kab pos no kom lub zos no txhob muaj ntxiv lawm, vim rau qhov tam sim no cov pos twb hlav tuaj tsuam tuaj khawb cov dab phim nyuj vais no tas lawm. Lawv txoj kev chim siab thiab npau taws, yeej tsis muaj ib tug dab khoom los txheev kom lub qhov rooj no qhib es yuav tawm tuaj li lawm. Lawv tseem tab tom tuaj muab Nplooj tus hluas nkauj tom thiaj dua mus nkaus li aub dua miv xwb. Ces Vaj Xeeb thiaj li tsa hlo Vaj Xeeb rab ntaj rau saum ntuj. Thaum no mas Vaj Xeeb rab ntaj nrov rig reg mus nkaus li hluav taws xob. Vaj Xeeb teb ntag tuaj mus rau cov hav pos ntawd uas nws nrov tib teg mus nkaus li xob tua, tuaj mus rau cov ntoo pos ntawd, ua nws cov ntoo pos ntawd cia li txais kiag nplaim taws, cig nrov plij plej tam sim ntawd. Ces Vaj Xeeb thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Peb kav tsij khiav ntawm qhov chaw no mus, tam sim no lub dawm tsua nyob ze ze saud lawm xwb. Ces Vaj Xeeb tsaws hlo npawg Riam rau ntawm Vaj Xeeb xub ntiag, thiaj muab rab ntaj ntsaws hlo rau saum hnab. Ces lawv sawv daws thiaj li tsoo qhov ntawd los nto plaws rau puag saum lub dawm tsua no lauj. Lawv rov qab los nto plaws rau puag saum lub dawm tsua uas puag thaum ntawd Pob Tsuas los pom tus tij laug hlob uas lawv tuaj mus laij ntawd tab tom raug cov dab phim nyuj vais no muab tom nyob rau ntawd. Lawv los sawv rau ntawm lub pob zeb ntawd ntsia tuaj rov qab rau puag nram no. Thaum no mas Nplooj quaj kawg nkaus li rau Nplooj tus hluas nkauj, uas nws muab nws txoj sia los pov thaiv Nplooj lawv. Thaum lawv saib saum no tuaj mus, ua cas pom lub hav zoov ntawd mas loj li loj dav li dav rau puag tim ub lawm xwb, yeej tsis paub kawg qhov muag li lauj. Cas ho tsis pom lub tiaj nyom uas thaum ntawd lawv tuaj mus txog rau lub zos phim nyuj vais no es pom ntawd li lawm. Qhov twg los yeej yog hav zoov nuj xiab tsaus nti xwb. Tiam sis ua cas hauv lub plawv zoov ntawd ncho pa au niab npaum nkaus leej twg hlawv ib thaj teb hauv tuaj xwb lauj. Thaum no ces twb yog lub vaj loog pom ntawd kub hnyiab tag lawm. Thaum nws kub hnyiab tuaj mus, ces cov dab phim nyuj vais nyob rau hauv los kub hnyiab tag li thiab. Tiam sis tshuav qee leej qee tus uas tseem nyob rau lub zos dab phim nyuj vais ntawd, es nws tseem caum los txog sab nraum no xwb tsis tau nkag rau hauv koog pos ntawd, ces kuj tsis tuag thiab. Tiam sis thaum no ces tsis muaj lub zos dab phim nyuj vais ntawd ntxiv lawm. Cov dab ntawd thaum tsis muaj lub vaj loog pos no tiv thaiv lawm, ces lub zos dab phim nyuj vais uas zoo li ib lub tiaj nyom dav dav ntawd cia li ploj mus tag, tsuas tshuav ntoo txwj ntoo laus, hav zoov nuj xiab, dub nciab tsaus nti lawm xwb. Ces cov dab no thiaj li nyob raws hav zej hav zoov mus lawm xwb. Thaum no ces tsuas tshuav cov me nyuam thiab cov poj niam uas yog cov dab phim nyuj vais tuag seem ntawd lawm xwb. Ho nyob li ntawm Nplooj tus hluas nkauj thiab cov dab phim nyuj vais uas los muab Nplooj tus hluas nkauj tos ntawd, ces kub hnyiab tag, txawm tsis tuag los tes taw yeej kub hnyiab caws pliav tag li lawm. Thaum Vaj Xeeb lawv los dhau kiag lub dawm ntawd lawm, ces Vaj Xeeb thiaj rov qab txia ntshis los ua Vaj Xeeb li qub. Ces lawv thiaj li sib hloov muab tus npawg riam ntawd ev los mus. Thaum no yog ib qho tu siab kawg nkaus uas lawv tuaj mus rau lub zos dab phim nyuj vais no thiaj li ua rau lawv tus phooj ywg uas lub npe hu ua Kab no tau tag lub neej txoj sia rau lub zos dab phim nyuj vais no lawm. Tus uas hnov tau hais tias tus kheej yog tus txhaum thiab nco ntsoov tsis ploj nyob rau nruab siab zaum no ces yog Vam thiab Nplooj nkawd. Vim Nplooj yog tus coj npawg Kab tuaj mus, tiam sis thaum khiav lawm ces Nplooj ho tsis coj npawg Kab khiav los. Ho nyob li ntawm Vam yog tus tuav rawv rab riam uas tuaj mus tua tus twm ntawm cov pov thawj no, thiab ntseeg tau hais tias tus twm ntawd ces yog npawg Kab lawm ntag. Thaum lawv rov qab los txog rau puag nram lub zej lub zos no, ces cov kwv tij Nplog lawv mam li hnov hais tias cov kwv tij Hmoob uas mus ploj rau hav zoov tau tsib rau hnub no, hnub no rov qab los txog lawm. Ces lawv mam li tuaj saib Vaj Xeeb lawv thiab tuaj nrog lawv tham txog tej teeb meem xwm txheej ntawd hais tias yog mus los li cas. Ces Vaj Xeeb lawv mam li piav tag nrho txhua tsav txhua yam uas tshwm sim muaj nyob rau lub zos dab phim nyuj vais ntawd rau cov kwv tij Nplog no thiab cov kwv tij pov thawj uas tuaj saib lawv. Ces lawv thiaj ntseeg tau hais tias lub zos dab phim nyuj vais uas Vaj Xeeb lawv mus poob zoo rau hauv, ces txawm yog tus tij laug hlob uas thaum ob kwv tij pov thawj los mus nyob rau lub zos no, es nws coj nws tsev neeg mus nyob rau ntawd, ces thiaj li mus tsim muaj lub zos dab phim nyuj vais ntawd. Tiam sis txij no tod ces tej zaum ntshe yuav tsis muaj lub zos ntawd ntxiv lawm, vim rau qhov Vaj Xeeb tau muab lub vaj loog pos ntawd hlawv kub hnyiab tag lawm. Txij hnub ntawd los ces Vam thiab Nplooj nkawd thiaj yog ob tug Hmoob thawj thawj tug uas tau mus ua hauj sam nyob rau lub zos Nplog ntawd. Nplooj txiav txim siab tso Nplooj poj niam me nyuam nyob hauv lub zos Hmoob, ces Nplooj cia li ua ib siab mus ua hauj sam vim txoj kev hnov tau hais tias yus yog tus txhaum, thiab vim txoj kev uas Nplooj nco Nplooj tus me hluas nkauj pov thawj uas yog tus hluas nkauj dab ntawd, ces Nplooj thiaj li mus ua hauj sam thov koob hmoov. Ho nyob li ntawm Vam los nws tiv tsis tau nws txoj kev txhaum uas nws tau ua tsis muaj rau tus phooj ywg Kab ntawd, ces nws thiaj tau txiav txim siab mus ua hauj sam ntxuav nws txoj kev npam kev txhaum ntawd kom tas nws lub neej. Ho nyob li ntawm Vaj Xeeb, thaum no lub zej lub zos los nyob nyab xeeb, tej teeb meem xwm txheej uas loj uas muaj rau cov kwv tij Hmoob ces twb ploj tag, dhau tag lawm zuj zus. Vaj Xeeb txoj kev txhawj xeeb txog lub zos ntawm no twb kaj lawm zuj zus lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj li hais rau tus txiv ntxawm Txhiaj Kos uas Vaj Xeeb tuaj so ntawd hais tias, Txiv ntxawm, ib txhij ntua kuv tuaj poob nthav rau lub zos no, tsuas muaj neb thiaj tam kuv niam kuv txiv, ua zoo rau kuv txhua txhua yam, tas li kuv yog neb ib tug tub. Hnub no kuv yuav sawv kev ntawm nej lub zos no mus lawm, ntshe kuv txoj kev txhawj xeeb thiab nco txog nej lub zos ntawm no yuav nyob nraim hauv kuv nruab siab mus ib txhiab ib txhis tsis ploj. Kuv tuaj tab tab kaum nej tav no los twb pab tsis tau nej dab tsi, tseem tuaj tsim teeb meem tsim kev kub ntxhov rau nej lub zej lub zos thiab. Es zaum no kuv rov qab mus lawm, ntshe yuav nco nej tus txiaj tus ntsig tsis ploj. Thov lub ntuj lub teb foom koob hmoov kom nej lub zej lub zos ntsib kev noj qab nyab xeeb mus ib txhiab ib txhis xwb. Tus txiv ntxawm Txhiaj Kos thiaj hais rau Vaj Xeeb hais tias, Tsis txhob hais li ko me tub, yog txhob muaj koj xyov tsam no kuv tus me tub nws zoo li cas lawm. Yog txhob muaj koj xyov tsam no peb lub zej lub zos, peb cov kwv tij Hmoob zoo li cas lawm. Koj tsis yog tuaj pab tau peb cov kwv tij Hmoob xwb, cov kwv tij Los Tsuas thiab cov kwv tij Daum los lawv yeej zoo siab qhov uas muaj koj tuaj txog rau peb lub zos zaum no. Neeg zoo nyob los luag yeej qhuas, mus los luag yeej nco. Koj yuav mus zaum no lawm, thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab lub neej vam meej mus lawm yav tom ntej xwb. Ces Vaj Xeeb thiaj li khuam kiag Vaj Xeeb lub hnab rau saum xub pwg thiab Vaj Xeeb rab ntaj, npuav kiag Vaj Xeeb daim ntaub liab nrog rau pob mov su uas tus txiv ntxawm Txhiaj Ko no ntim rau Vaj Xeeb. Vaj Xeeb tawm plaws tuaj txog nraum zoov no ua cas ob tug hauj sam nrog rau npawg Pob Tsuas thiab npawg Riam thiab cov kwv tij Los Tsuas uas thaum ntawd tau nrog Vaj Xeeb lawv mus muab cov kwv tij uas ploj tag lawm nraum lub roob dawm tsuas ntawd, nrog rau Vaj Xeeb tus npawg Pub Thawj uas yog npawg Daum ntawd. Thaum no nws thiab nws tus hluas nkauj nkawd tuaj xa Vaj Xeeb nrog rau lawv tsev neeg tib si. Sawv daws tuaj sawv ib phiaj puv tag lub tiaj, ua kev zoo siab uas zaum no Vaj Xeeb tuaj txog rau lawv lub zos, tuaj daws tas ntau tsav ntau yam teeb meem, thiab hnub no Vaj Xeeb yuav sawv kev mus yav tom ntej, thiaj li ua rau lawv sawv daws zoo siab kawg nkaus li. Vaj Xeeb tsis yog pab thiab hlub cov kwv tij Hmoob xwb, Vaj Xeeb hlub txog txhua txhua haiv uas Vaj Xeeb ncig mus txog ntawd, thiab Vaj Xeeb txoj kev ncaj ncees muaj pub rau txhua txhua leej txhua tus. Twb yog ib lub sij hawm caij nyoog li ib lub xyoos ntau dhau los ntawd lawm, nyob rau hauv ib lub zos Hmoob, lub zos no lawv hu tias lub zos Tiaj Ncaug no. Qhov lawv muab lub zos no hu tias lub zos Tiaj Ncaug, thaum cov kwv tij Hmoob lawv nyuam qhuav los nyob, mas nws yog ib lub loob hav iav uas ntxhov nphoo los ntawm cov ncaug xwb. Mas cov ncaug uas tuaj rau lub loob no zoo zoo kawg nkaus li. Thaum cov kwv tij Hmoob nyuam qhuav los nyob tso nyuj tso twm, mas nyuj twm yeej tsis tau luag mus txeem cov ncaug no li. Ces los tau ntau xyoo tom qab no lawv kuj muab lub tiaj loob ncaug no luaj thiab ua liaj rau, mas liaj yeej zoo kawg nkaus li. Ces lawv thiaj li muab lub zos ntawm no hu hais tias lub zos Tiaj Ncaug no. Nyob rau lub zos no cov kwv tij Hmoob los nyob coob kawg nkaus, thaj tsam li ntawm 27 lub qhov muag tsev ntawd thiab. Vim txheej thaum ntawd yog lub zos twg muaj txog 28 lawm, ces yeej hu tau hais tias yog lub zos uas neeg coob kawg lawm thiab. Nrug ntawm lub zos no mus rov rau sab hnub poob li thaj tsam ib hnub kev ko taw, ces txawm tuaj tshwm rau ib lub zos uas muaj cov kwv tij Hmoob, kwv tij Pub Thawj thiab Los Tsuas nyob ua ke, uas yog lub zos uas Lwm Xeeb lawv pab kwv tij tau mus poob zoo rau lub zos dab phim nyuj vais ntawd ntag. Ces cov kwv tij Hmoob nyob rau ob lub zos no yeej mus los sib cuag ncua, ua neej ua tsav, koj tub yuav kuv ntxhais, koj ntxhais ho los yuav kuv tub. Nyob nyob tej thaum pom tej niag paj neeg txawv txawv tuaj tshwm rau lub zos Tiaj Ncaug no, mas saib saib no ua cas yog cov kwv tij Los Tsuas. Tej thaum ces ho tuaj tej niag paj txawv txawv, mas saib saib no ces ho yog cov kwv tij Pub Thawj Daus ntawd. Ces lawv ob lub zos no yeej mus los sib cuag ncua li ntawd. Ces ua cas nyob los muaj ib xyoos, muaj ib niam txiv, ces nkawd muaj ib tug ntxhais xwb. Nkawd tus ntxhais ntawd ces kuj loj yuav tiav nkauj lawm thiab, hnub nyoog li ntawm 14 xyoos ntawd lawm. Tus ntxhais no nws lub npe hu ua Nplooj Siab no. Nws niam thiab nws txiv nkawd sib yuav ntev ntev tsis muaj me nyuam, ces ua ua neeb kho kuj tau ib tug ntxhais, tiam sis tau kiag tib tug xwb ces tsis muaj ntxiv li lawm thiab. Nkawd muab tus ntxhais no tis npe hais tias Nplooj Siab no. Tas li yog nkawd ib niam txiv no me Nplooj Siab uas nkawd hlub kawg nkaus li. Ces tab txawm hais tias tus ntxhais no nws twb loj nto nkauj lawm, twb muaj xub ntiag tiav nkauj rhib 13 14 xyoos lawm, los yog nws taij dab tsi ntawm nws leej niam thiab leej txiv, mas nws yeej quaj hwj hwm xwb, npaum nkaus li ib tug me nyuam yaus tas li xwb. Ces los rau xyoo ntawd, nkawd ib niam txiv ntawd txawm tuaj ua ib daim teb rov rau tom nrab ke uas nyob rau txoj kev yuav mus los rau tom lub zos sab tom no thiab lub zos sab tod lawm. Tiam sis ob lub zos no ces yuav tsum tau hla roob hla hav uas yog ib lub roob loj kawg nkaus, ces txoj kev tuaj hla cov kwj ha uas los saum lub roob no los mus, siab siab qis qis ua ib lub roob lub ha xwb. Mas cov nyuam kwj ha me no yog lub caij luaj teb ntawd no ces dej tsis ntws lawm, mas yuav tsum yog ce dej puag hauv taw roob no, los puas yog tias ce dej puag tom tsev, tom cov kwj ha loj ces mam li tuaj xwb. Ces lub caij luaj teb ntawd los qhuav qhuav tag zog thiab. Thaum no nkawd ib nkawm niam txiv ntawd nrog rau tus ntxhais lawv tuaj luaj tau ob hnub, ces tsis muaj dej haus thiab, ces yuav tsum yog nqis pem daim teb no rov qab los hla txoj kev ntawd rau puag nram qab uas yog puag nram qab ke nram qab roob nrad lawm. Ces nrad ho txhawm ib lub nyuag pas me me ais nyob rau nrad. Ces tus leej niam thiab leej txiv nkawd luaj luaj teb, ho tus ntxhais ces kev luaj, kev ua si zaum khuj khuav xwb. Tus leej niam thiab leej txiv nkawd hlub hlub kawg nkaus, hais kiag ob nyuag lo tus ntxhais tsis kam los ua ces nkawd kav liam lawm. Ua ua teb ib pliag cas tus ntxhais txawm nroo hais tias nqhis dej. Thaum tus ntxhais nqhis dej no ces tus leej niam thiab leej txiv los kuj nqhis dej lawm thiab. Ces nkawd txawm hais rau tus ntxhais hais tias, koj tsis luaj teb ces koj nqis mus rau puag nram qab roob nrad, niag hav toj hav txiv yeem do do xwb, es muaj ib tug kwj ha ntws sab tod los rau nrad. Nyob rau nrad ces muaj lub pas dej nyob rau nrad es koj mus ce dej los rau peb haus. Mas lawv luaj teb nyob ze rau ntawm txoj kev uas neeg taug mus mus los los xwb. Ho lub qhov dej no ces ho nyob rau puag nram qab ke lawm. Ces tus ntxhais nws nqhis dej, nws taij nws niam nkawd kom nkawd mus ce, los nkawd hais tias maj maj luaj teb tsis khoom. Nkawd hais tias nws zaum tib pob xwb ces kom nws mus ce, ces nws thiaj tuaj ce. Tiam sis tus ntxhais los nkees nkees thiab. Ces nqa lub raj dej ntawm tes tus niag qaij doj qaij de los xwb. Ces nqis pem teb los txog rau nram txoj kev no xwb, ces twb nkees twb zaum so kiag lawm thiab. Thaum nws so kiag no lawm, ces txoj kev ntawd los tib niag tsem nkhaus vos xwb thiab. Ces ua cas los tshwm plaws ntawd yog ib niam txiv nplog laus. Thaum ib niam txiv nplog laus no, tus leej niam nws pom dheev tus me nyuam ntxhais Hmoob tib tug me plaub hau ntxhov txoog, zaum tib pob niag xam ntuj ntuv, ho muab lub raj dej nqa rau ntawm tes, nqa tog qab tuaj saud ho tog hauv tuaj rau hauv. Ces tus poj nplog laus no thiaj li paub kiag hais tias tus nyuam ntxhais Hmoob no nws tab tom yuav tuaj mus ce dej haus ntag, tiam sis nws nqhis dej es nws los zaum ntawd lawm xwb. Ces ib niam txiv nplog laus los tshwm plaws tom ncauj ke no xwb, tus poj nplog ntawd nws txawm thau kiag nws lub raj dej coj los tsa kiag ib pas tag nrho. Ces rov qab tso plhuav nws lub raj dej coj los tuav fiav sub si ntawm tes, no cov dej ntws saum lub raj los mus rau hauv lub qab raj mas nrov li laub xwb. Tus nyuam ntxhais Hmoob ntsia ntsia yam li nws nqhis dej kawg nkaus li. Ces tus poj nplog ntawd txhob txwm muab lub raj dej pov kiag rau ntawm qaum kev ntawd xwb, ces nkawd txawm los hla kiag ntawm tus ntxhais Hmoob ntawd dhau plaws rau sab tod lawm. Hnov tus ntxhais ntawd nws niam thiab nws txiv luaj luaj teb nrov nruj nrawj pem qaum kev, ces nkawd txawm thab niam nug dab tsi li, cia li los hla kiag rau ntawm tus ntxhais ntawd xub ntiag dhau plaws. Tiam sis mas thaum los txog ntua ntawd ces tus poj nplog ntsia ntsoov tuaj rau tus ntxhais, nws ua lub ntsej muag luag ntxhi xwb lauj. Tus ntxhais kuj luag luag rov qab rau tus poj nplog ntawd thiab, tiam sis mas nws tsis paub yuav luag thaj twg li, luag zoo nkaus li hnyav ntxi hniav. Vim rau qhov tus poj nplog ntsia tuaj rau nws thiab luag ntxhi, ces cia li ua rau tus ntxhais no yoob tag, yuav nyob tib tug dub txig los kuj tsis khw, ces thiaj lam luag tib tug me hnyav hnyav rau tus poj nplog no xwb. Ces nws nyob ntawd zaum zaum ib nyuag pliag, ib niam txiv nplog laus ntawd txawm mus ploj kiag rau puag tom ncauj ke puag tom ub lawm. Tus ntxhais ntsia ntsia lub raj dej uas tus poj nplog muab tso ntawd, tseem pom lub taus nplooj ntsaws rau saum lub raj dej ntsuab xiab thiab, ua rau tus ntxhais nqhis dej kawg nkaus li. Nws thiaj khiav khiav mus khaws nkaus lub raj dej saib no ua cas tseem tshuav qhov dej nyob rau hauv. Yuav mus kom txog rau nram lub qhov dej los tseem tshuav deb thiab nkees tsawv thiab ces thiaj li muab kiag qhov ntawd tsa tag nrho, qab niag xej nkoj xej nkas. Ua rau tus ntxhais Hmoob ntawd xeev siab fo ib nyuag pliag, nws thiaj li nqis mus rau puag nram lub qhov dej. Thaum nws mus txog nrad ces nws thiaj ce kiag ob peb pas haus tsuag tsuag tag nrho, ces nws mam li ce kiag rau lub raj puv nkaus nqa los rau nws niam thiab nws txiv nkawd tau haus thiab. Ces ua cas thaum nws los txog rau pem teb no xwb, nws txawm hnov nws lub qa pib kub thiab pib hnov khau ntawm nws lub caj pas ncig lees rau nraum tej xwb qwb nraud tib si. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, cas zoo nkaus li khau khau nws sab caj pas ntawd. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj hais rau nws hais tias, ntshe yog kab ntsig los puas yog luaj teb no es ub no chob xwb thiaj li khau khau li ntawd. Tiam sis ib me pliag zoj xwb ces tus ntxhais yeej khawb khawv khuav tsis tso li lawm, thiab nws txawm quaj quaj rau nws niam hais tias, hnov kub kub hauv lub caj pas tuaj thiab. Tus ntxhais twb loj tiav nkauj lawm los quaj vwm vwm li tej me nyuam yaus xwb. Ces tus niam thiaj li los saib, ua cas ntawm tus ntxhais lub hauv paus caj dab ntawd ces tib kab liab ploog xwb. Tib kab liab ploog ncig lees ntawm tus ntxhais ntawd lub caj dab sab nraum no thoob plaws rau sab nraud rov qab los. Thaum tus leej niam pom dheev li no, Ces nws thiaj li txhawj ceev ceev, ces nws thiaj hu kiag rau tus txiv hais tias kom kav tsij los saib, seb yog tus ntxhais ua li cas, cas lub caj dab liab ploog li ntawd. Ces tus txiv thiaj li maub ntuj maub teb nrog rau rab taus fiav suj si ntawm tes los mus. Thaum los txog ces thiaj nug tus ntxhais hais tias yog ua li cas ho zoo li ntawd. Tus ntxhais los ntshai tsam tus leej niam thiab leej txiv cem, ces thiaj li tsis qhia dab tsi rau tus leej niam thiab leej txiv li, hais tias tsis muaj dab tsi li, mus ce dej los ces cia li zoo no xwb. Ces tus leej txiv thiaj nug hais tias puas mob qhov twg thiab. Tus ntxhais kuj tias tsis mob thiab, tiam sis zoo nkaus li khaus khaus thiab hnov kub kub ntawm lub caj pas tuaj, ho hauv siab los kub lug xwb thiab, xyov yog ua cas li. Ces tus leej txiv thiaj tias yog zoo li no mas tsis tau lawm, nyaj tsam yog luag tej ntxub ntxaug yus es luag ua phem tso dab tuaj rau yus. Ces tus leej niam thiab leej txiv nkawd thiaj li coj tus ntxhais rov qab los mus rau puag nram zos no. Tiam sis ua cas thaum nkawd los ze zuj zus ze zuj zus rau nram zos, ces txoj kab uas liab ploog mus nkaus li doog ntsav ntawd txawm pib ploj zuj zus ploj zuj zus thiab txawm zoo zuj zus lawm. Ces cas los txog tsev kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Tiam sis ua cas txij zaum ntawd los, ces yog tus ntxhais no tav su nrig es nws cia mus sawv tiv tshav ntuj los puas yog luaj teb tiv tshav tej, ces nws lub caj dab ntawd yeej sawv liab ploog thiab hauv siab ces kub lug xwb, nws yeej tiv tsis tau tshav li. Thaum no ces tus leej niam thiab leej txiv nkawd nrhiav neeb nrhiav yaig npaum li cas los tus ntxhais yeej tseem pheej ua li qub tas li xwb lauj. Yog nyob twj ywm hauv qhov ntxoov ntxoo thiab nyob hauv tsev ces kuj tsis ua cas thiab, tiam sis yog mus tiv tshav ces yeej tiv tsis tau ntev li ntag, tiv zoj tib pliag xwb ces hauv siab kub lug su vooj mus nkaus li yuav tawm los xwb, lub caj pas ces khawb khawv khuav, tib kab liab ploog xwb ntag. Ces ua cas los txog kiag rau lub caij nplej dauv tw qaib ntaus cua ntxiag ntawd xwb, ces hauv lawv lub zej lub zos ntawd txawm pib pom tej yam dab tsi txawv txawv. Nyob los muaj ib hmo, nyob rau hmo ntawd kuj tsis tau lig heev thiab, hnub nyuam qhuav ploj ntais tim npoo roob lawm xwb. Cov nyuam yaus ua ua si tsis tau los tsev, ces ua cas muaj ib tug nyuam tub hnub nyoog thaj tsam li ntawm 6 xyoo ntawd, lawv txawm ua si tom ib lub tiaj nyom do do, thiab nyob rau hmo ntawd ces cov kab taws tsau tawm ya liab vog. Lawv ua ua si ib me chim, nyias txawm mus nyias vaj nyias tsev tag lawm. Ces muaj ib tug nyuam tub thaj tsam li ntawm 6 xyoo ntawd, thaum nws mus txog tsev, ces nws txawm mus hais rau nws niam hais tias nws pom ib tug kab taws tsau mas loj kawg nkaus li. Tus kab taws tsau ntawd mas loj dua ntais cov, thiab tsis tas li ntawd tus kab taws tsau ntawd tseem muaj ib co plaub hau ntev ntev, muaj plab muaj hnyuv tib si thiab, tiam sis tsis muaj tes muaj taw li. Thiab tus ntawd mas ya siab siab kawg puag saum tej ntsis ntoo xwb. Ces tus leej niam hais tias, me nyuam yaus, dab tsi ua cas yuav txawj dag luaj kab taws tsau es nws muaj cov zoo li ko? Los tus tub yeej hais tias, tiag ho, kuv yeej hais tiag tiag ho kuv niam, kuv yeej pom li ntawd tiag tiag. Tus leej niam thiaj tias, yog li es koj ib leeg pom xwb los yog nej tag nrho sawv daws pom? Tus nyuam tub ntawd thiaj hais tias, kuv ib leeg xwb. Kuv caum caum cov kab taws tsau mus rau tom qhov tsaus tsaus ntuj deb lawm, ces kuv mus pom tus kab taws tsau ntawd loj loj, kuv ntshai kuv cia li khiav los lawm. Tus niam kuj tsis hais dab tsi thiab, thiaj li hais rau tus me tub hais tias, nej pheej ua ua si hmo ntuj cov ntawd ces poj ntxoog tiag, mas peb Hmoob tsuas paub poj ntxoog xwb. Thiab tus niam los txawm xav hais tias tus me nyuam ntawd tej zaum ntshe txhom txhom kab taws tsau es kab taws tsau mus tsaws rau ntawm tej nplooj ntsuab ces ntsa, ces nws pom zoo nkaus loj loj nws ntshai xwb. Ces ua cas nyob los tom qab no, tej nyuam yaus uas pheej nyiam ua si hmo ntuj ib tug pom tas ces ib tug txawm pom thiab. Tiam sis nyias kuj pom nyias ces nyias hais rau nyias niam nyias txiv xwb, ces cov laus lawv kuj tsis tau paub tseeb tsis tau ntseeg thiab. Ces ua cas nyob los muaj ib hnub hauv lawv lub zos ntawd txawm muaj ib tug nyab. Lawv tus nyab no ces twb muaj ob tug me nyuam lawm, thiab tab tom muaj ib plab 9 hlis yuav yug lawm thiab, tiam sis mas lub caij ntawd no ces tab tom cov nplej fab fab tag zog, ces niam pog txiv yawg thiab tus txiv lawv tseem maj nroos mus las nplej puag pem teb tsis tau los li, tshuav ob niag me nyuam yaus lawm xwb. Tus hlob ces nyuam qhuav 4 xyoos ntau xwb, ho tus yau ces nyuam qhuav 2 xyoos xwb. Nrog rau tus leej niam nyob hauv tsev, ces tav tau lub caij noj hmo tus leej niam txawm pib mob plab, nws ua tau mov cia ces twb noj tsis tau mov li lawm. Ces tus leej niam thiaj hais rau tus tub hlob hais tias, me tub, koj khiav khiav mus nram niam hlob lawv, es seb niam hlob puas nyob lawm kom niam hlob pab tuaj saib, hais tias koj niam mob mob plab no. Ces tus tub hlob txawm hais rau tus kwv yau hais tias kwv ntxawg, koj nrog kuv wb mus, ua kuv luag mus nram niam hlob lawv. Ces nkawd ob tug me kwv tij txawm dhia puj pauj tuaj mus lawm. Thaum nkawd dhia tuaj mus no, ces ua cas tuaj txog nram tus niam hlob lawv tsev los tus niam hlob kuj tsis nyob lawm thiab, mus pw teb lawm. Thaum no ces tus leej niam mob plab nthawv nthav, ces yuav yug txawm cia li yuav yug tam sim ntawd lawm xwb. Ces thaum ob tug me nyuam no mus khob khob qhov rooj tias tus niam hlob tsis nyob lawm, ces nkawd txawm tsis paub mus hu leej twg lawm thiab lauj. Tus leej niam hais tias kom tuaj hu niam hlob ces txawm tuaj hu kiag tus niam hlob xwb. Thaum tus niam hlob tsis nyob lawm, ces tus tij laug txawm hais tias ub, niam hlob nkawd tsis nyob lawm a. Ces ob tug cia li maj mam maj mam los tsev lawm xwb. Thaum nkawd los txog pem qhov rooj no ua cas ntsia tuaj mus rau hauv tsev no pom tus leej niam ces pw ntsub ib wg tawm fws lug nyob rau tim txaj qhua. Ces thaum no ob tug me nyuam cia li ntshai thiab lauj. Tus leej niam pom ob tug me nyuam ces yeej hais tsis tau lus li, mob plab dhau lawm, qhov ncauj zij tag li, tsuas hnov hu kiag ob nyuag lo hais tias mi naib mi naib no xwb. Tam sim ntawd ces hnov kiag suab me nyuam mos ab quaj wb nkag wb nkag tam sim ntawd lawm. Tus niam lub zog ntaug nphaws, tiam sis nws ua zog ntsub ua tiag ntsub vim nws paub hais tias tseem tshuav lub tsho thiab. Ces tam sim ntawd ob tug me nyuam ntsia kiag no, pom ib qho dab tsi cig ntsuab xiab hauv qab txaj tuaj mus, ces txawm ya tawm plaws ntawd rau saum ru tsev, tawm plaws rau sab nraud lawm. Tib thooj dub nciab tiam sis mas dai rawv tib lub dab tsi cig ntsuab xiab ntsais mus ntsais los, zoo yam li tus kab taws tsau, uas thaum ntawd tus me nyuam twb pom ib zaug lawm. Thaum no ces tus leej niam pw tib tug me qi muag nti, tsis muaj ib lub zog li lawm, los nws tseem ua tiag nyiaj ntxeev ntxeev los vuag tau nws tus me nyuam. Ua cas tus me nyuam yug tau los yuav txawv ua luaj li. Qhov txawv ntawd mas yog txoj hlab ntawm ua cas txoj hlab ntawm twb tu tag. Tus leej niam saib txoj hlab ntawm ces tu tshuav kiag li ib vog ntiv tes rau ntawm tus me nyuam lub plab lawm xwb. Tiam sis ua cas saib qhov twg no yeej tsis pom tus me nyuam lub tsho li. Ces tus leej niam thiaj xav hais tias tej zaum ntshe lub tsho tseem tsis tau los. Tus leej niam thiaj li ua zog ntsub ua tiag ntsub, tiam sis txawm nws yuav ntsub npaum li cas los yeej tsis pom lub tsho li. Vim thaum yug tau tus me nyuam ntawd los ces ntshe lub plab loog tas li lawm, xyov lub tsho nws los tsis los los ntshe yeej tsis paub li. Tus leej niam ntsub ntsub zog tas los cas tsis pom lub tsho li lauj. Ces nws thiaj ua tiag muab tus me nyuam coj los puag noj mis rau ntawm xub ntiag xwb. Thaum no ob tug hlob nyob tim qhov rooj no yeej tsis kav nkag los hauv tsev li lawm, vim pom tus leej niam ntsaj quaj qaws, ces cia li ua rau ob tug me nyuam yaus tseem yau cia li ntshai thiab. Thaum twb tau tus me ab no lawm ces ob tug hlob mam li nkag los, thiaj mam li los hais rau tus leej niam tias niam, koj tau me ab lawm los? Tus leej niam los kuj yog muaj zog kawg nkaus li, ces thiaj li hais rau ob tug me nyuam hais tias, tau lawm es neb mus hu puas pom niam hlob thiab, koj niam sab sab li, es neb sim saib nram qab txaj, taws tsau saib nram qab txaj nrad seb puas pom neb tus me ab lub tsho nyob rau nrad os. Mas tus ab no li yog ib tug ab tub thiab, peb leeg puav leej yog tub tag nrho xwb. Ces tus tij laug hlob ntawd thiaj li mus muab ob niag pas xyoob coj los tus tus ua dog dig zes tau ib tawg tsau los saib, qhov twg los yeej tsis pom li, tsuas yog pom ntshav liab vog rau ub rau no xwb. Tus me nyuam yaus tsis paub thiab, ces thiaj li noog tus leej niam hais tias, tsis pom lub tsho a? Tus leej niam thiaj li hais rau tus me nyuam hais tias, tsis yog lub tsho, nws yog ib daim nqaij xwb, es saib seb neb puas pom. Yog tsis pom no ces neb mus puag pem niam dab laug lawv. Yog niam dab laug tsis nyob lawm los neb hais rau lawv hauv tsev hauv hais tias neb niam tau me ab lawm, es yog leej twg nyob tsev no ces kom pab tuaj saib thiab. Ces ob tug me nyuam thiaj li mus rau puag pem tus niam dab laug, ces thiaj li mus hu tau tus niam dab laug tuaj saib. Thaum tus niam dab laug tuaj saib tag, ces tus niam dab laug thiaj tias, o, phauj, tshuav lub tsho twb tsis tau los ne, twb tsis pom lub tsho nyob qhov twg li. Puas tas thaum neb tau me ab es neb puas saib, tsam lam muaj aub muaj miv los ne? Ntshe aub miv lam los khaws lawm xwb lauj. Tiam sis tus phauj yeej hais tias, twb kaw qhov rooj lawm, tsuas tshuav lub qhov rooj txuas lawm xwb. Kuv pw ntawm no ntsia ntsoov rau tim lub qhov rooj txuas, tsis pom muaj ib tug aub nkag los thiab tawm mus li na. Yog tsis pom mas ntshe tseem nyob, ntshe lub tsho tseem nyob tsis tau los es koj kav tsij ntsub tiag, seb puas tau lub tsho na. Tiam sis txawm hais tias tus phauj yuav siv zog ntsub npaum twg los yeej tsis tau lub tsho li. Ob tug me nyuam yaus tsis paub dab tsi, nkawd twb pom tej yam txawv txawv li ntawd los nkawd tsis qhia thiab. Ib qho ntxiv cov laus hais tias lub tsho, lub tsho no ces nkawd tsis paub li, vim yog nkag siab hais tias yog lub tsho uas yus hnav xwb. Tus leej niam ntsuj ntsuj kawg zog los tsis tau dab tsi li. Ces tus leej niam thiaj li hais rau tus niam dab laug hais tias, cas tus me nyuam yuav txawv ua luaj li. Tau los ces zoo li tus phauj pom ntawd yeej tsis muaj txoj hlab ntawd li lawm, tshuav kiag li ib vog ntiv tes rau ntawm tus me nyuam lub plab lawm xwb. Ces qhov no kuj yog qhov txawv kawg nkaus li. Ntsuj ntsuj tsis tau lub tsho, tiam sis nyob los tau ob hnub peb hnub tom qab los tus leej niam kuj tsis hnov mob plab qhov twg tuaj thiab. Ces lawv txawm ntaus nqi hais tias ntshe tsis muaj neeg saib, es ntshe lub tsho poob lawm, ntshe lam muaj aub muaj miv los khaws tau lawm. Ub, thaum no lauj, tsis pom lub tsho lawm, ces cia li kom txiv neeb tuaj ib thaj neeb kho kho rau xwb. Ces twb muab tus me nyuam hu plig tas, ntshe twb yog los tau xya yim hnub tom qab no lawm, ob tug yau mam li los puag puag tus me nyuam. Ces tus tij laug hlob puag puag nws mam hais rau nws niam hais tias, niam, hnub ib koj tau me ab, es kwv ntxawg wb los nyob nraum qhov rooj ntsia ntsia, wb pom tus kab taw tsau hnub ib kuv hais koj ntawd thiab, nws ya hauv qab txag no tawm los mus rau puag nraum zoov lawm. Tus leej niam thiaj tias tus kab taw tsau twg na? Tus me nyuam thiaj tias tus kab taw tsau loj loj hnub ib kuv hais koj hais tias muaj plaub hau ntawd na. Thaum no ces ua rau tus leej niam ceeb plhaws, nws xav zoj tias ua cas ob niag me nyuam lam hais li ntawd. Ces tus leej niam thiaj li noog rau tus yau uas tseem ua tim tab tim tauv, nyuam qhuav txawj mus kev ntawd xwb. Ces nws teb niag ub av rau tus leej niam xwb. Tus leej niam mam li muab tej no tham qhia rau tus leej txiv ntxuag rau tej xwm txheej uas tus me nyuam hlab ntawd tshuav me ntsis ntawd lawm xwb. Tiam sis tus leej txiv thiab nkawd niam pog txiv yawg los kuj tsis paub dab tsi li thiab, tsuas hais tias ua cas yuav txawv luaj li no li. Ces twb nyob los tau ob peb hnub tom qab no ntxiv thiab, ho mam li hnov ib tug niam tais tuaj puag puag nws tus me nyuam ces txawm hais rau nws hais tias, ua cas hmo neb tau me ab kiag ntawd xwb, es kuv daim pob tiab dawb uas kuv muab ziab rau nraum zoov, kuv tsis nco qab yaws lawm. Tag kis ntawd kuv los saib no ua cas los ntshav liab ploog xwb, los ua dog ua dig ib yam li leej twg los so tes rau, los xyov yog los so dab tsi rau li. Kuv muab saib ntawd mas yog ib tsum nyoos ntxiag ib yam li cov ntshav xwb, mas yuav tsum yog ntshav lawm. Ub, thaum no lauj, lub zej lub zos no pib pom pib hnov tej yam txawv txawv, ces ua cas lawv tus nyab no los nyob nruab hlis. Yog hmo twg tus leej txiv tua qaib es muab cov ntshav txawb cia rau pem tej txee, ib pliag yuav hau qaib ntawd los saib cas ntshav twb pawv tag lawm. Yog tua yav nruab hnub thaum sawv ntxov thiab tav su ntawd no ces cov ntshav qaib nws kuj nyob nws thiab, tiam sis yog yav hmo ntuj kiag ntawd lawm, es yog tua noj hmo ntawd, ces cov ntshav qaib yeej ploj tas li xwb. Tej plab qaib muab txawb rau ntawm tej txee, ua hauj lwm tsis nco qab saib ib nyuag pliag zoj xwb twb ploj lawm. Tsis paub hais tias yog ua cas ho ploj li, ntxim li yuav yog miv los khaws, tiam sis hauv lub tsev los kuj tsis muaj miv li thiab, thiab neeg yug miv tsawg tsawg xwb, thiab txawm muaj miv tuaj los yeej pom lawm vim rau qhov tias txawb ntawm txee xwb. Tshaj qhov ntawd, ces ua cas tej nyuam ntxhais Hmoob los puas yog tej poj niam Hmoob uas tab tom coj khaub ncaws, ces muab tej ris tsho, muab tej tiab ntxhua coj tuaj ziab nyob rau nraum zoov lub sij hawm tsaus ntuj ntawd, ces ua cas tag kis sawv los saib no cia li ploj tag lawm. Tej ris los puas tej tiab uas coj khaub ncaws ntawd muab ziab rau nraum zoov, tsis nco qab yaws los puas yog tsis yaws xwb, ces kaj ntug tag kis cia li ploj li lawm. Mus yos yos tau tej daim ces khuam puag nram tej ntug dej, tej daim cia li mus khuam puag saum tej ceg ntoo ua dog ua dig. Mus nrhiav tau ces ua cas los ntshav tag li, yam li muab coj mus so ntshav ua dog ua dig, thiab tsw tsw lwj tsw tsw phem kawg nkaus li xwb. Tsis tau luag hnav ces cia li muab pov tseg lawm xwb. Thaum no lauj ces heev zuj zus heev zuj zus lawm xwb. Lub zos los cav tsis muaj pes tsawg yim thiab, 20 tawm yim xwb ces txawm sib tham sib qhia tsis muaj puas tsawg hli xwb, ces tej xwm txheej no txawm pib nrov ncha lawm lauj. Thaum qhov teeb meem xwm txheej no nrov ncha zuj zus, ces ib niam txiv uas muaj tus ntxhais lub npe hu ua Nplooj Siab no, nkawd txawm pib txhawj nkawd tus ntxhais lawm, vim nkawd yog tus paub thiab pom qhov xwm txheej no zoo tshaj plaws. Tiam sis nkawd tsis paub hais tias yuav pab nkawd tus me ntxhais li cas li. Txhua txhua hmo tus ntxhais mob nrom siav nrag, khawb nws lub caj dab ua ntej ntawm tus dab ntawd yuav tawm ntawm lub cev tuaj mus nrhiav noj, vim tus dab ntawd tau los siv tus ntxhais no lub cev lawm. Thaum tus leej niam thiab leej txiv nkawd pom li no, nkawd yeej ntshai tus ntxhais kawg nkaus li. Thawj thawj zaug thaum nkawd pom, nkawd twb xav hais tias cia muab tus ntxhais no coj mus zais los puas yog coj mus hlawv pov tseg. Tiam sis li cas los yog nkawd tus ntxhais, tib tug ntxhais uas nkawd hlub tshaj plaws thiab nkawd ua tsis tau li ntawd. Tiam sis ua cas thaum tus ntxhais nws lub taub hau thiab tej siab ntsws plaj hnyuv rov qab los nkag rau lub cev lawm, ces tus ntxhais cia li looj lom looj hlias, yam li tus neeg pw tsaug zog, tsis paub dab tsi li. Thaum nws tsim los los nws yeej tsis paub hais tias nws mus qhov twg los rau qhov twg li. Tej thaum nws xuas zoj ua cas qhov ncauj tsw nyoos ntxiag, kaum ncauj los ntshav li xwb. Ces nws quaj quaj nws ceeb tag, nws hais rau nws niam hais tias ua cas zoo li ntawd. Tus leej niam thiab leej txiv thiaj li paub hais tias tus ntxhais no tsis paub txog tej no li. Ces nkawd los thiaj li muab qhov teeb meem xwm txheej no npog cia xwb thiab, vim yog nkawd hlub nkawd tib tug ntxhais uas nkawd hlub tshaj plaws xwb. Tus leej niam thiab leej txiv tsis muaj tsab peev xwm yuav mus hu neeb hu yaig los puas yuav mus saib saub qhov twg li, vim nkawd ntseeg hais tias nkawd tus ntxhais no yeej yog ib tug ntxhais dab puag thaum yug los lawm, es ntshe thaum tseem me ces ntshe nws thiaj tsis tau tawm nrhiav noj xwb. Zaum no nws loj tiav nkauj lawm, ces ntshe nws yuav tawm nrhiav noj. Li cas los yog yus tus ntxhais yus yug lawm ces muab npog cia xwb, yog yus tawb quav lawm ces lam muab npog cia li tej laus hais. Kiag tus ntxhais los nws yeej tsis paub txog, ho tus leej niam leej txiv los tsis paub txog thiab, vim ib txwm cov kwv tij Hmoob tsis tau ntsib tej qhov xwm txheej zoo li no li. Thaum nruab hnub ces tus ntxhais kuj nrog tus leej niam leej txiv nyob luag ntxhwb ntxhi, tiam sis hmo ntuj lawm, ces tus leej niam thiab leej txiv yeej zaum ib hmos ib hmos zov tus leej ntxhais lub cev uas yeej tsis muaj lub taub hau li lawm. Thaum hnov neeg zej zog xyav zom zaws, tus poj niam twg tuaj tsuav zos txog rau ntawm nkawd ib niam txiv no lub tsev tuaj tauv pem txog, los yeej yog tham txog qhov uas neeg zej zog cav hais tias tsaus ntuj ces pheej muaj ib tug dab zoo li ntawd. Tej neeg zej zog ces tsis tau luag ziab khaub ncaws rau nraum zoov li lawm. Thaum no ces txawm pib hnov xov hais txog cov neeg pib pom txog tus dab luag plab hnyuv no, ua rau lawv sawv daws ntshai kawg nkaus li, txawm hais tias tus dab no tsis ua li cas rau lawv thiab ntshai lawv, los lawv haj yam ntshai tus dab no ib yam nkaus thiab. Tiam sis tus dab no yuav tsum tawm tuaj mus nrhiav noj txhua txhua hmo zoo li no, ua rau lub sij hawm tsaus ntuj kiag xwb, ces cov neeg yeej tsis pub tej me tub me nyuam tawm nraum zoov li lawm. Sawv daws puav leej ntshai ntshai tus dab no kawg nkaus li. Tab txawm twb tsis tau pom hais tias tus dab no muab ib tug neeg qhov twg tom, tiam sis sawv daws yeej puav leej ntshai, vim yog tej yam txawv dhau tsis tau pom dua li ces cia li ntshai. Lub sij hawm zoo li no dhau los tau ib xyoos, txij ntua thaum tus ntxhais tau haus lub raj dej ntawd rov qab los txwm nkaus, ces cov kwv tij nyob rau lub zos no thiaj li hnov xov hais tias muaj ib tug tub hluas Hmoob muaj tsab peev xwm kawg nkaus li. Cov pub thawj txawj tso dab kawg nkaus, tiam sis haj tseem ntshai tus tub hluas Hmoob no thiab. Kiag nyuam qhuav ob peb hnub los no xwb hnov xov hais tias cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos rov rau sab hnub poob ntawd, ob peb leeg tau mus ploj nyob rau ib lub hav zoov loj kawg nkaus uas lawv ntseeg hais tias lub hav zoov no muaj cov dab phim nyuj vais no nyob coob kawg nkaus. Tiam sis tus tub hluas Hmoob no kuj mus coj tau lawv rov qab los tag nrho lawm thiab. Txawm cov Hmoob, cov Nplog thiab cov pub thawj los lawv yeej cav zom zaws li ntawd. Tus tub hluas Hmoob ntawd lub npe hu ua Vaj Xeeb no. Ces Vaj Xeeb lub npe thiaj li nrov ncha tuaj txog rau ntawm lawv lub zos no, vim rau qhov ob lub zos no nyob sib ze xwb. Cov kwv tij hla mus rau lub zos sab tod rov qab los rau lub zos sab tom no, ces thiaj li hnov xov txog Vaj Xeeb. Ces lawv thiaj tau sib sab laj hais tias cia rau lawv tuaj mus thov Vaj Xeeb, kom Vaj Xeeb tuaj pab lawv lub zos no, vim hnov xov hais tias Vaj Xeeb yog ib tug neeg ncig ntuj pab teb chaws, pab cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, thiab yog ib tug neeg muaj khawv koob txuj ci hwj huaj kawg nkaus li. Ces lawv thiaj ntseeg tias Vaj Xeeb thiaj li yog tib txoj ncauj ke uas pab tau lawv lub zos ntawm no xwb. Thaum no ces lawv thiaj li tso kiag ob tug tub hluas khov kho taug kev nrees tuaj mus rau lub zos uas Vaj Xeeb tuaj so ntawd. Ces thaum ob tug tub hluas no taug kev nrees raws txoj kev ntawd tuaj mus rau sab nraum lub zos sab nraum no, cas thaum nkawd tuaj txog rau puag nraum ncauj ke uas yuav mus tshwm rau nraum lub zos sab nraud xwb, ces ob tug tub hluas no txawm pom ib tug tub hluas Hmoob ev rawv raj ntaj rau saum xub pwg thiab npua daim ntaub liab. Ho nyob rau tom sab xub pwg lauj, ces khuam rawv ib lub hnab rau ntawm ib sab. Nkawd thiaj li noog rau tus tub hluas no hais tias, Ob, leej phooj ywg, koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Vaj Xeeb thiaj li teb rau nkawd hais tias, Kuv hnov hais tias hla lub roob no rau sab nraud muaj ib lub zos hu ua lub zos Tiaj Ncaug no, muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab nraud coob kawg nkaus, es kuv lam tuaj mus ntoj ncig saib lawv xwb. Ua neb ne, ob tug leej npawg, neb yuav tuaj mus lawm qhov twg thiab? Ob, wb mas hnov hais tias nyob rau lub zos sab nraum no muaj ib tug tub hluas Hmoob muaj tsab peev xwm kawg nkaus, lub npe hu ua Vaj Xeeb no. Nws muaj tsab peev xwm pab tau neeg ntiaj tog qaum pes kom dim ntawm txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis hais yuav yog ntawm tej dab txeeg dab qus los yog kab mob kev nkeeg los ntawm tej dab phem los nws yeej tuaj yeem pab tau li. Es wb txhob txwm tuaj mus nrhiav nws xwb. Ua koj puas paub nws puas tseem nyob rau nraum lub zos nraud los tsis nyob lawm? Vaj Xeeb thiaj li noog nkawd hais tias, Ua yog li nej yuav tuaj mus nrhiav nws es nrhiav ua dab tsi mas? Ub, twb yog peb lub zos mas ntsib teeb meem, muaj ib tug dab phem kawg nkaus li, thiab txawv txaus ntshai, tsis tau pom dua ib zaug li. Neeg zej zog muab tus npe hais tias niag dab luag plab hnyuv no xwb, ua rau peb lub zej lub zos tus txiv xeev laus noj tsis qab pw tsis tsaug, thiaj li tau txib wb kom tuaj mus nrhiav nws, seb nws puas yuav muaj tsab peev xwm mus pab tau peb lub zos xwb. Yog koj paub nws thiab no thov koj pab qhia rau wb thiab. Ces Vaj Xeeb thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ob, ob tug leej npawg, kuv los kuj tsis paub hais tias muaj pes tsawg leej pes tsawg tus lub npe hu ua Vaj Xeeb thiab, tiam sis kuv los kuj hu ua Vaj Xeeb no thiab. Ces tam sim ntawd ob tug phooj ywg ntawd txawm hais rau Vaj Xeeb hais tias, Ub, yog koj yog Vaj Xeeb no mas, tej zaum tsuas yog koj lawm xwb lauj. Yog li koj sim qhia koj lub hom phiaj rau wb seb yog koj yuav tuaj mus dab tsi tiag. Vaj Xeeb thiaj li qhia rau nkawd hais tias, Kuv txhob txwm tuaj mus ntoj ncig saib cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Sov Choj no xwb. Kuv tuaj lawm ntuj deb kev ncua ntev, mas yog kuv txhob txwm tuaj mus saib peb cov kwv tij Hmoob nyob rau txhua txhia qhov chaw xwb. Ces ob tug kwv tij ntawd thiaj tias, Ob, yog li ko mas yog koj lawm. Yog koj lawm ces koj twb tuaj txog no lawm thiab, ces cia li kav xyeem ntawm no xwb es thov koj thiab, tau koj mus pab peb lub zos thiab lauj. Yog koj xav tau dab tsi los yam peb muaj peb yuav nrhiav kom tau los rau koj, tsuas yog koj pab kom tau peb lub zos es kom dim ntawm tus poj dab no, kom cov neeg hauv zej hauv zos ho tau luag mus liaj mus teb los los kom tau luag, kom peb lub zos noj qab pw tsaug xwb ces yeej zoo lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj li nrog ob tug kwv tij ntawd los mus rau nraum lub zos Tiaj Ncaug lawm. Thaum lub sij hawm uas Vaj Xeeb thiab ob tug kwv tij nkawd lawv tab tom taug kev los mus rau nraum lub zos, ces lawv kuj tau sib tham ntau tsav ntau yam txog tej teeb meem xwm txheej uas ob tug kwv tij ntawd tau hais rau Vaj Xeeb. Vaj Xeeb muab mloog tag nrho lawm tej xwm txheej uas tshwm sim muaj nyob rau lub zos ntawd los Vaj Xeeb yeej tsis tau pom tsis tau ntsib dua ib zaug li thiab uas yuav txawv npaum li ntawd li. Vaj Xeeb thiaj li noog tseeb tseeb rau nkawd hais tias, Yog li ntawd es nej lub zos ko twb muaj qhov xwm txheej ko los tau pes tsawg niaj pes tsawg xyoo no lawm? Ces nkawd thiaj li teb rau Vaj Xeeb hais tias, Peb lub zos no ib txwm yeej nyob nyab xeeb thiab nrhiav noj nrhiav haus, nyob kaj siab lug tsis nco qab ntshai dab tsi. Nyuam qhuav muaj qhov teeb meem xwm txheej no los tau tsis muaj pes tsawg hli no xwb. Yog li ntawd nej puas tau pom dua hais tias tus poj dab luag plab hnyuv ko, nws qhov chaw nyob yog nyob rau qhov twg, thiab nws yog ib tug neeg zoo li cas, laus los hluas? Ces ob tug kwv tij ntawd thiaj teb rau Vaj Xeeb ntxiv hais tias, Ub, yeej tsis tau pom dua li. Nyob nyob tsaus ntuj ces cia li tshwm xwb, tsis muaj neeg kam ntsia li, pom dheev xwb ces lem fias lawm xwb. Sawv daws puav leej ntshai kawg nkaus li, vim xav hais tias yog tseem nyob ntev thiab, tsam ces nws lam ya los muab yus tom li cas. Qhov no mas tsis tau paub tsis tau pom dua ces xav ntshai xwb. Sawv daws cov pom tseeb zog ces lawv kuj hais tias zoo nkaus li tseem hluas thiab. Tej tug ces kuj hais tias thooj li cov neeg nyob hauv zos uas twb keev pom, tiam sis tsis nco qab zoo hais tias yog tus twg xwb. Ces Vaj Xeeb thiaj li ntaus nqi tau hais tias tej zaum yuav tsum yog cov neeg nyob hauv zos ntawd ib tug twg lawm xwb ntag. Vaj Xeeb muab noog thiab mloog tag nrho tej nkawd tham lawm, muab xav mus xav los, ces Vaj Xeeb thiaj li ntaus nqi tau hais tias tej zaum tus dab no nws yuav tsis muaj lub hom phiaj ua phem rau tib neeg, Tiam sis txawm li ntawd los tej zaum nws lub hom phiaj thiab tib neeg lub hom phiaj yuav tsis zoo ib yam nkaus. Hais txog kev noj, nyob, haus thiab pw los ntshe yuav tsis zoo ib yam nkaus. Tej zaum tus poj dab no txawm tsis nyob rau hauv zos los yeej nyob ze rau ntawm lub zos no ib cheeb tsam ze twg ua tsev nyob ze ntawd xwb, yog yos tiag yeej yuav tsum pom xwb ntag. Ces Vaj Xeeb thiaj li nrog nkawd taug kev nrees tuaj mus txog rau hauv lawv lub zos no. Tiam sis thaum Vaj Xeeb tuaj mus txog rau lub zos no lawm, ces lub zos no yim twg los yim caiv tag li. Qhov lawv caiv no mas yog lawv caiv ntshai tus poj dab no es caiv xwb, vim rau qhov tias peb cov Hmoob txoj kev ntseeg, thaum yog ntshai dab tsi lawm, ces qhov yam uas yuav los ua tau yus tsev neeg lub siab loj tau, ces yog daim ntxaij thiab rhais nplooj rau ntawm qhov rooj xwb. Li no xwb ces twb ua rau peb ib cuab yim neej kaj siab tau lawm, ntawd yog txoj kev ntseeg. Poj cov no yam coj ua los mus, ces yim twg los caiv tag li. Ces ob tug kwv tij no thiaj li coj Vaj Xeeb mus ntsib tus txiv xeev laus. Thaum no tus txiv xeev laus thiaj yuav tsum tsis pub lub zos no poob ntsej poob muag. Tiam sis tus txiv xeev laus no los nws lub tsev kuj caiv lawm thiab. Qhov nws caiv no mas tsis yog tias ntshai tus poj dab no es txhob txwm caiv, tiam sis ho tom thawj uas nws tab tom ua neeb kho nws tsev neeg tag nrho, ces yuav tsum caiv kom txwm peb hnub. Dua ntawd lawm, yus yuav nyiam caiv raws yus txoj kev ntseeg li cas los mam li caiv tuaj tom qab. Yog txhob yog li ntawd lawm ces tus txiv xeev laus no yeej caw Vaj Xeeb mus nyob rau nws lub vaj lub tsev lawm. Tiam sis tus txiv xeev laus no nws kuj mus nrhiav ib qho chaw rau lwm xeeb nyob tau so thiab, vim rau qhov tam sim no ces tsuas tshuav kiag tib yim uas yog yim uas nkawd ib niam txiv muaj tus ntxhais lub npe hu ua Nplooj Siab no xwb thiaj li tseem tsis tau caiv. Tiam sis kuj tseem tab tom npaj npaj siab hais tias yuav caiv thiab, vim rau qhov hais tias zej zog caiv tas lawm tsis caiv, ces tsam ib pliag luag ho paub thiab. Tab tom fiab fiab daim ntxaij, ces ua cas ho pom txiv xeev laus coj ib tug tub hluas tuaj txog rau ntawd. Mas tus yawg uas nws muaj tus ntxhais raug dab no, lub npe hu ua Tsav Zeb no. Ces tus txiv xeev laus txawm hais rau tus yawg Tsav Zeb no hais tias, Tsav Zeb, zej zog caiv tas lawm tshuav neb xwb. Thaum tus txiv xeev laus hais kiag li no, ces tus yawg Tsav Zeb no twb xav kiag hauv siab hais tias, Ub, zaum no txiv xeev laus kawg paub li lawm lauj. Tiam sis txiv xeev laus kuj hais kiag ntxiv hais tias, Neb ho tsis tau caiv, ces tus tub hluas no ho tuaj txog rau peb zos no, nws tsis muaj chaw so, ces cia hmo no nws los so rau ntawm neb nawb. Nws yog tus tub hluas uas peb sib sab laj hais tias yuav mus thov nws tuaj pab peb lub zej lub zos no, es luag tej caiv tag lawm neb tsis tau caiv, tiam sis neb tsis txhob ntshai os. Tus tub hluas no nws twb tuaj txog lawm ces nws mam li tuaj pab tiv thaiv pov thaiv peb lub zos no, es cia nws pw rau neb tsev, ces neb tsis tham caiv los yeej tau luag lawm los mas. Lub sij hawm no, ces cov neeg nyob rau lub zos Tiaj Ncaug no kuj tau tso neeg mus tos tau Vaj Xeeb nyob rau tom tog kev tuaj txog rau hauv lub zos Tiaj Ncaug no lawm thiab. Tiam sis tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm. Lub zej lub zog no txoj kev ntshai tus dab luag plab hnyuv no, ces sawv daws caiv tag li tsaus ntuj zuag xwb, ces yeej tsis pub tej me tub me nyuam tawm li lawm. Ho nyob li ntawm tus txiv xeev laus uas yog tus thawj tswv zos nyob rau lub zos no los nws kuj tseem tab tom nyuam qhuav ua neeb tag nrho kho nws tsev neeg thiab, ces nws thiaj li caiv kiag lawm thiab. Tsuas yog tshuav tib yim uas yog tus yawg Txoov Xeeb nkawd ib niam txiv thiaj li tseem tsis tau caiv xwb. Ces thaum Vaj Xeeb tuaj txog rau lawv lub zos no lawm, Vaj Xeeb thiaj li tsis muaj chaw so. Tiam sis tus txiv xeev laus kuj tsis pub kom poob ntsej muag thiab, ces nws thiaj li coj Vaj Xeeb los mus rau nram ib niam txiv Txoov Xeeb nkawd lub tsev. Ces los txog ntua rau ntawm yawg Txoov Xeeb lub tsev, thaum no yawg Txoov Xeeb tseem tab tom fiab fiab ntxaij, vim rau qhov hais tias luag neeg zej zog luag caiv tas lawm, yog yus tsis caiv nyob tsam luag lam xav hais tias yog yus thiab, ces tsam lawv lam paub qhov tseeb thiab. Vim rau qhov hais tias yawg Txoov Xeeb nkawd ib niam txiv muaj tib tug me ntxhais lub npe hu ua Nplooj Siab no, uas nkawd hlub tas ntua li nkawd me nplooj siab. Tiam sis txog thaum kawg, nkawd tus ntxhais no haj tseem yog ib tug poj dab luag plab hnyuv xwb thiab, ua rau nkawd ib me niam txiv hlub thiab txhawj nkawd tus me ntxhais kawg nkaus li. Tag nrho hauv lub zos no tsuas muaj nkawd ib niam txiv thiaj li paub hais tias nkawd tus me ntxhais yog tus poj dab luag plab hnyuv ntawd xwb. Tab txawm hais tias yog nkawd tus ntxhais kiag los twb tseem tsis tau paub hais tias nws yog tus dab uas luag plab hnyuv ntawd. Thaum nws tej phooj ywg tham qhia rau nws hais tias muaj tus dab zoo li ntawd ces nws los kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Tiam sis qhov tseeb tiag nws twb tsis paub hais tias tus dab ntawd nyob rau nws nrog cev thiab yog nws tus kheej ntag. Ces thaum tus txiv xeev laus tuaj txog ntua, tus txiv xeev laus thiaj li hais rau tus yawg Txoov Xeeb ntawd hais tias, Yawg Txoov Xeeb, lub zej lub zog caiv tas lawm, tshuav nej ib niam txiv lawm xwb. Thaum tus txiv xeev laus hais kiag li no, ces ua rau tus yawg Txoov Xeeb nws xav kiag nruab siab hais tias, Ua, zaum no ntshe yog txiv xeev laus paub qhov tseeb lawm lauj. Nws lub ntsej muag mluas mlob thiab poob siab nthav, vim txiv xeev laus tuaj txog ntua cia li hais li ntawd thiab ib qho ntxiv tseem coj ib tug tub hluas es rawv rab ntaj thiab npua ib daim ntaub liab uas nws tsis tau pom dua li thiab. Ces txiv xeev laus thiaj li hais kiag ntxiv rau tus yawg Txoov Xeeb no hais tias, Luag neeg zej zog caiv tas, tshuav nej ib niam txiv thiaj li tsis tau caiv xwb. Hnub no tus me tub uas hauv peb lub zej lub zos no tau sab laj hais tias yuav mus tos nws tuaj, nws ho tau tuaj txog rau ntawm peb lub zos no lawm. Kuv ntsia yim twg los lawv yeej caiv tas li lawm, tshuav neb ib niam txiv lawm xwb, ces neb txhob xav li cas tso. Hmo no mus rau ob hmos tom ntej no ntxiv, kom txwm peb hnub li txiv neeb tau hais rau kuv tso, kuv mam li tuaj tos tus tub no mus nrog kuv nyob pem kuv tsev. Ua ciav li peb hmo tom ntej no ces cia tus tub no nrog neb nyob hauv neb tsev, mas neb tsis txhob ntshai dab tsi, tsis caiv los tau, vim rau qhov hais tias tus tub no yog ib tug cawm seej, nws muaj tsab peev xwm heev. Txhob yog hais tias kuv nyuam qhuav ua neeb kho tsev tag es caiv, ces kuv yeej coj nws mus nyob pem tsev lawm. Mas neb tsis txhob ntshai os, txawm neb tsis caiv los yuav muaj tus tub no nyob hauv neb tsev lawm. Nws yeej yuav pov hwm pov yawm tau nej tsev neeg tag nrho lawm. Tus txiv xeev laus hais li no rau tus yawg Txoov Xeeb ntxuag nws txoj kev zoo siab, qhov uas Vaj Xeeb tau tuaj txog hauv lub zos no lawm. Ub, thaum no lauj, tus yawg Txoov Xeeb pib nyuaj siab. Nws xav zoj hais tias, Ua, tus cawm seej thiab tus poj dab yuav los nyob ib lub tsev, zaum no mas kawg nyuaj xwb lauj, yuav cas thiaj li yuav npog tau. Tiam sis yog lub sij hawm no, kuv ho yuav txwv kom tsis pub txiv xeev laus coj tus tub no los nyob hauv tsev, ntshe txiv xeev laus haj yam yuav xav thiab paub qhov tseeb zoo, vim ib txwm yus yeej tsis yog neeg siab nqaim thiab. Ib qho ntxiv tus no los kuj yog ib tug zoo neeg thiab. Xyov yuav ua cas lauj, zaum no tsis pom qab ua li cas ces tus yawg Txoov Xeeb thiaj li teb rau txiv xeev laus hais tias, Ua li ntawd los tau mas txiv xeev laus. Yog hais tias zej zog ho caiv tas lawm tshuav wb xwb los coj nws los nyob hauv wb tsev los yeej tau kawg. Ces thaum no tus yawg Txoov Xeeb no thiaj li hais kiag rau Vaj Xeeb hais tias, Me tub, yog li ces nqa koj cov khoom los mus hauv tsev no es mus so hauv tsev no. Ces thaum lawv sib tham nyob rau nraum zoov, tus ntxhais twb nyob hauv tsev, nws ib ke ua hauj lwm thiab ib ke mloog lawv sib tham. Nws thiaj li nyiag xauj ntawm phab ntsa tuaj mus rau sab nraum no ua cas thaum nws pom dheev Vaj Xeeb xwb, nws cia li nyiag nyiam Vaj Xeeb kiag li lawm thiab. Tam sim no tus ntxhais nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 15 lub xyoo lawm, thiab nws tus cwj pwm thaum ib lub xyoos dhau los mus ntawd los kuj cia li hloov hlo mus ua ib tug neeg loj thiab txawj xav, yam li nws niam thiab nws txiv yeej tsis tau ntuas nws ib los li. Thaum tus ntxhais no nws rais mus ua ib tug neeg txawj xav ib tug neeg loj lawm, nws thiaj li rov qab zoo siab rau nws txoj kev uas nws txawj xav ntawd kawg nkaus li thiab. Thiab nws yog tus ntxhais uas nquag heev li lawm. Neeg zej zog sawv daws puav leej qhuas thiab xav zom zaws hais tias, Ub, yog leej twg tau es Txoov Xeeb nkawd ib niam txiv tus ntxhais ntawd los ua nyab mas ntshe yuav zoo heev, vim nws yog tus ntxhais loj siab ntshua, caj npab tes taw puv ntoob. Tsis tas li ntawd los kuj zoo nkauj rhib caub xub ntxiag thiab. Lub zej lub zog los yeej ntsia pom kiag hais tias tus ntxhais coj txawv kiag lub xyoo dhau los lawm. Ntawm qhov uas ib txwm tsuas pom nws niam thiab nws txiv mus liaj mus teb ntau es nws nyob hauv tsev xwb, tiam sis ua cas los kiag rau xyoo no tus ntxhais lub cev los loj kiag, ua dab tsi los nws ua nws ib leeg nrawm rhi. Txiav zaub nyuj zaub nees, de zaub npua tu qaib tu npua, kwv dej txiav taws los tus ntxhais no yeej txawj tag li. Txhua niaj txhua zaus mus liaj mus teb los tsuas pom nws los tes dawb tes npliag, ev kawm, ev zaub nyuj zaub nees los tsuas yog leej niam leej txiv xwb. Cas xyoo no tus ntxhais loj kiag, mus ib txoj kev twg los los yeej ev ib kawm zaub npua ib kawm zaub nyuj zaub nees. Lub tsev taws los yeej txiav taws coj los tum puv nkaus ntom nti rau xwb. Txhua tag kis sawv ntxov hnub twb tsis tau tawm, twb hnov tus me ntxhais cuab npua nrov iv puag tom ntug zos tuaj lawm. Tsis tas li ntawd xwb, nkawd tus me ntxhais no lub suab hais kwv txhiaj nrog txoj me kev mus liaj mus teb, Ces tej neeg mus liaj mus teb cov twb mus ua ntej lawm los yog hnov lub suab hais kwv txhiaj tuaj lawm ces yeej maj mam lawv qab tos, ho cov lawv qab los yeej khiav ceev kom caum kom tau, es tau mloog tus me ntxhais lub suab hais kwv txhiaj xwb. Tus me ntxhais txawv hlo mus deb kawg nkaus li lawm, txhua tsav txhua yam hloov tag. Ntawm qhov uas ib txwm yog ib tug me ntxhais dub dub muag thiab qias qias dub, siab twm twm zeej kawg nkaus li, cia li rais hlo los ua ib tug neeg siab loj siab dav thiab txawj xav kawg nkaus li. Tej thaum mus liaj mus teb los, nws lub kawm sib zog es los ntsib tej tug niam tais laus laus es tsheej niag kawg nrad, ces nws yeej txais hlo tus niam tais ntawd tej kawm hnyav hnyav coj los rau nws ev, ces nws mam li muab nws lub kawm qhuav rau tus niam tais ev lawm xwb. Thiab nws lo lus hais lub me suab luag ntxhi, nws tsis keev txaj muag rau ib leej twg, hais lus ncaj qha, tsis zais li. Thaum zoo li no, ces tus tub hluas thiab tej niam txiv laus leej twg los yeej nyiam tus ntxhais no li. Tiam sis txoj hmoov phem kawg nkaus, tus ntxhais no nws tau txais ib qho nuj suav plig zoo kawg nkaus los ntawm nws txoj kev uas nws hloov nws tus kheej. Tiam sis txoj hmoo zoo los kuj los nrog ib tug kab mob dab uas phem kawg nkaus li thiab. Zoo tas ntua li cog tau ib tsob vaj khaum rau hauv nws plab plawv siab ntsws, yuav loj thiab laum tuaj npog kom tas nws lub cev tus kheej li. Tiam sis vim tus ntxhais no yog ib tug ntxhais uas coj zoo heev, ces neeg zej zog thiaj li tsis quav ntsej thiab xav hais tias tus ntxhais no yog dab li. Thaum nws nyob hauv tsev no ntsia tuaj mus rau sab nraud cov niag nruab khoob khoob thiab ces thiaj li pom Vaj Xeeb yim pliag, yog ib tug tub hluas uas zoo nraug thiab muaj xom lees kawg nkaus li. Txhua txhua tus ntxhais hluas nkauj uas tau pom thiab tau hnov Vaj Xeeb lub suab lus lawm, ces yeej qaug hlub thiab nyiag nyiam Vaj Xeeb rau tej yam kev yam ncua li. Thaum no ces tus yawg Txoov Xeeb coj Vaj Xeeb nkag plaws los rau hauv tsev. Tus ntxhais hluas nkauj tseem tab tom daws daus cov zaub npua uas twb muab hau rau hauv lub yiag, rau hauv lub thoob tab tom yuav mus pub npua. Nws thiaj li hais rau Vaj Xeeb hais tias, Koj tuaj los leej nus? Thiab nws ua lub ntsej muag luag ntxhi rau Vaj Xeeb. Vaj Xeeb thiaj li teb rau nws hais tias, Aws, tuaj kawg, hmo no yuav thov los so ntawm nej tsev no. Ces nws kuj teb hais tias, Los zoo kawg los mas, txhob txaj muag na, xav hais tias yog ntawm nej tsev xwb. Nws hais li ntawd rau Vaj Xeeb thiab ua lub ntsej muag luag ntxhi ces txawm khoov ntshis mus do cov zaub npua lawm. Tiam sis Vaj Xeeb ntsia rau nws ces Vaj Xeeb kuj tsis ua lub ntsej muag luag rov qab rau nws thiab, vim rau qhov thaum Vaj Xeeb pom kiag nws lub ntsej muag xwb, kuj yog ib lub ntsej muag uas sab nraum no zoo nkauj kawg nkaus li, tiam sis ntsa vus cig ntsuab xiab sab hauv tuaj mus, tshwm plaws rau ntawm ob lub ntsej muag thiab ob sab plhu, ua rau lub ntsej muag ntsuab xiab xwb. Tiam sis kuj tsis ua rau Vaj Xeeb ceeb tau thiab, vim tej uas Vaj Xeeb ib txwm tau ntsib tau pom dhau los ntawd tseem txaus ntshai tshaj no kaum npaug. Tam sim ntawd ces tus yawg Txoov Xeeb txawm hais rau Vaj Xeeb hais tias, Tub, los zaum ntawm no, muab koj cov nra coj mus khuam rau tim phab ntsa tid es los zaum ntawm no. No no li los zaum ntawm ntug cub no es thiaj li tsis no no. Thaum ntawd ces tus ntxhais hluas nkauj nplooj siab txawm nqa kiag nws thoob npau qhauv thiab tawm mus rau puag tom ntug zos, mus pub npua nyob rau puag tom ntug zos tod lawm. Mas lawv cov npua muab tso deb deb hauv zos kawg nkaus li, rau puag tom tej ntug zos lawm xwb. Ces Vaj Xeeb thiaj li nug hais tias, Txiv ntxawm, tus ntxhais ntawd yog neb tus me ntxhais los? Ces tus txiv ntxawm Txoov Xeeb ntawd txawm hais rau Vaj Xeeb hais tias, Yog kawg. Yog li, thov txim thiab na, thov koj txhob xav li cas thiab. Kuv thov nug koj me ntsis, tus ntxhais no yog neb yug los, los yog neb tau qhov twg los tu xwb? Tus txiv ntxawm thiaj li teb hais tias, Ub, tus ntxhais no yeej yog wb yug. Nws yeej yog wb roj wb ntshav, wb yug ntshav liaj tsuas ntawm wb xub ntiag ntag. Es yog vim li cas koj thiaj li nug li ko mas me tub? Qhov uas Vaj Xeeb nug li ntawd ces Vaj Xeeb twb paub lawm hais tias tus ntxhais no, nws lub ntsej muag ntsa vus ntsuab xiab, ib yam li ob tug kwv tij uas tau coj Vaj Xeeb los ntawd es nkawd tau piav rau Vaj Xeeb mloog ntag. Thiab nws lub ntsej muag yeej txawv kiag tej neeg dog dig uas Vaj Xeeb pom pom, ces thiaj ua rau Vaj Xeeb paub kiag lawm hais tias tus ntxhais no ntag, nws yog tus dab ntawd lawm. Tiam sis yog vim li cas tus leej niam thiab leej txiv ob lub ntsej muag ho tsis zoo li ntawd? Ces Vaj Xeeb thiaj li tias, Ob, thov txim os, twb yog kuv ntsia nws muaj ntau ntau yam txawv neb es kuv thiaj lam nug li ntawd xwb. Mas tus txiv ntxawm ntawd yeej yog tus neeg uas kheev tham kawg nkaus li, ces nws thiaj li piav rau Vaj Xeeb hais tias, Wb ib niam txiv yeej tsis muaj ib tug ntxhais tsis muaj ib tug tub li. Wb sib yuav los tau tsib lub xyoos nkaus tsis muaj ib tug me nyuam, wb thiaj li ua neeb kho, ces thiaj li tau tus ntxhais ntawd xwb. Kuv poj niam hlub tus me ntxhais no kawg nkaus li, nws thiaj hais rau kuv hais tias kom muab tis npe hu ua me Nplooj Siab no. Ces wb thiaj muab tus ntxhais no tis npe hais tias Nplooj Siab. Ces dhau ntawd los wb kuj tsis muaj ib tug me nyuam li lawm thiab. Tus ntxhais no tsuas yog wb tib tug me nyuam uas wb niam txiv hlub tshaj plaws xwb. Txawm hais tias yuav txij qaib txij dej, txawm wb tus me ntxhais yuav zoo li cas los wb yeej hlub. Hais tau kiag hais tias wb yeej tuag tam wb tus me ntxhais tau tib si. Ub, thaum no Vaj Xeeb thiab tus txiv ntxawm no nkawd sib tham, txawm koj tsis tau qhia kuv tias kuv paub dab tsi, kuv tsis tau qhia koj tias kuv paub dab tsi, los koj mloog kuv cov lus tham, kuv mloog koj cov lus nug xwb, ces nkawd ob leeg yeej paub lawm hais tias koj zais dab tsi tseg, kuv zais dab tsi cia lawm. Ces thaum no Vaj Xeeb thiaj li hais tias, yog lawm, txawm yog leej twg tus me tub me nyuam los leej twg yeej hlub ib yam nkaus. Ces nyob rau hmo no, ua ntej thaum yuav noj hmo ntawd ces tus leej txiv thiaj hais rau tus leej niam hais tias, koj niam, ib me pliag saum no es koj hais tus me ntxhais kom hmo no nws mus pw nyob rau tom txhab mog. Koj mus tu ib lub chaw rau tod es cia wb tus me ntxhais mus pw nyob rau tom txhab. Es koj hais rau nws hais tias yog nws mus pw lauj no ces kom nws muab lub qhov rooj txhab ntawd kaw kom ntom ntom rau, muab khi kom ruaj ruaj rau. Ces tus leej niam los yeej nkag siab txog ntawm qhov no zoo thiab. Nws thiaj tias, aw, ua li ntawd mas koj txiv, ces kuv mam li mus tu chaw rau wb tus me ntxhais mus pw nyob rau tod. Ces tus leej niam thiaj li mus tu tau ib qho chaw nyob rau tom txhab rau tus ntxhais mus pw. Ces thaum noj hmo tas, tus leej niam thiaj los ntxhi rau tus me ntxhais hauv txaj hais tias, me ntxhais, kuv kho tau ib qho chaw rau tom txhab tod es koj mus pw nyob rau tod nawb mog hmo no, thiab lwm hmo mus kom txog rau thaum tus me tub no nws mus pw nyob rau lwm qhov lawm. Ces tus ntxhais tsis paub dab tsi li, nws thiaj li nug hais tias, niam, ua cas ho kom kuv mus pw nyob rau tom txhab? Kuv twb tsis tau luag li. Mas ib txwv nkawd tus me ntxhais pw nyob rau hauv tsev yog thaum twg nws nti pig poog, ib ce ntswj lees yam li mob kawg nkaus li, ces nws yeej ua ub ab txog rau qhov uas nws lub taub hau ntawd ya tawm hauv lub cev los mus lawm. Ces nkawd ib niam txiv yeej nkaum twb ywm sab nraum no xauj tuaj mus, thiab nkawd yeej zaum li ntawd saib nkawd tus me ntxhais ib hmos ib hmos tsis pub kom muaj ib tug tsiaj, ib tug yoov twg los tsaws li. Tiam sis nkawd los kuj ntshai kawg nkaus thiab, tsis pub kom tus me ntxhais uas mus ua dab ntawd lawm tau los pom nkawd ib niam txiv thiab. Tiam sis tus me ntxhais kuj tsis yog yuav ua li ntawd txhua txhua hmo thiab. Plaub tsib hmo twg mas tus ntxhais mam li ya tawm ntawm lub cev tuaj mus ib lwm. Tiam sis yog tias hmo twg yog hmo xiab 15 kiag lawm, ces tus ntxhais yeej yuav tsum tawm tuaj mus xwb. Thiab qhov ntxiv twb tau los ntshe peb plaub hnub no lawm, tus ntxhais twb tsis tau tawm hauv lub cev tuaj mus li ntawd lawm, thiaj ua rau tus leej niam thiab leej txiv txhawj xeeb hais tias nyab tsam ho txog nws lub caij nyoog lawm, ces nkawd thiaj li nrhiav txoj ncauj ke kom Vaj Xeeb txhob paub, vim rau qhov nkawd ntseeg hais tias Vaj Xeeb tsis tau paub, thiab txawm paub lawm los yog Vaj Xeeb pom, ces tsam Vaj Xeeb yuav muab nkawd tus me ntxhais tua thiab. Ces thaum tus me ntxhais hais rau tus leej niam hais tias niam, kuv tsis tau luag, vim rau qhov tus me ntxhais yeej hnov lawv hais txog tus dab luag plab hnyuv no, ces ua rau nws yeej ntshai kawg nkaus li thiab, vim nws tsis paub hais tias tus dab ntawd ces twb yog nws xwb. Tus me ntxhais ua lub ntsej muag mluas mlob thiab yam li nws ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces tus leej niam thiaj li hais tias, yog koj ntshai no ces kuv mam li mus nrog koj pw os. Tus me ntxhais thiaj li tias, aw, ua li ntawd mas niam, yog li ces koj mus nrog kuv pw na. Tab txawm hais tias tus leej niam yuav ntshai npaum li twg thiab paub ntsoov hais tias tus poj dab ntawd yog tus ntxhais xwb, yog tus me ntxhais ua dab tuaj thaum twg yuav muab yus tom noj los yeej tsis paub li. Tiam sis vim tus leej niam nws hlub tus ntxhais kawg nkaus li, nws yeej xum mus nyob pov thaiv nws tus me ntxhais txoj kev ntshai. Txawm yog yuav muab txoj sia coj mus thaiv los tus niam yeej kam. Ces ua cas noj hmo tas xwb Vaj Xeeb zaum zaum ntawm ntug cub, txawm hnov tus leej niam hais rau tus leej txiv hais tias, koj txiv, kuv twb kho chaw tau rau ntawm txaj qhua ntawd lawm, es ib pliag kom tub Vaj Xeeb pw rau ntawd os, es kuv thiab me Nplooj Siab wb yuav mus pw nyob rau tom txhab. Tus leej txiv ntsia ntsia rau tus leej niam ces nws txawm hais rau tus leej niam hais tias, me Nplooj Siab nws mus pw nws ib leeg xwb mas koj niam. Tus leej niam txawm hais tias me Nplooj Siab nws tsis tau luag ces cia kuv mus nrog nws pw. Ces tus leej niam txawm khoov nyog mus lawm. Nkawd hlub nkawd tus me ntxhais kawg nkaus li, nkawd yeej tsuas hu me Nplooj Siab nkaus nkaus xwb. Ces Vaj Xeeb thiaj li nug hais tias, ua cas nkawd ho yuav mus pw nyob rau tom txhab? Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li teb rau Vaj Xeeb hais tias twb yog lub niag txhab muaj muaj nas kawg nkaus li, es yuav tsum tau mus pw li ntawd zov txhab tas li, kom txhob muaj nas los noj nplej xwb. Thaum no ces haj yam ua rau Vaj Xeeb xoom xeem raws lawv yim Hmoob no heev lawm. Ces hmo ntawd Vaj Xeeb thiaj li pw nyob rau ntawm lub txaj qhua. Vaj Xeeb pw pw ib nyuag pliag tab tsam li ntawm 9 moos ib tag hmo ntawd lawm. Thaum no mas twb lig heev, neeg zej zog twb pw ntsiag tag, tsuas hnov aub tseem tsem tsem puag pem tej, nyob nyob ib pliag aub tsem tsem puag nram tej xwb. Ces Vaj Xeeb thiaj li maj mam sawv los mus, ua rau lub txaj nruab nrov qeej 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 hauv tej qab txaj tuaj mus. Tiam sis Vaj Xeeb kuj li maj mam nyas sawv los. Ces Vaj Xeeb sawv los, Vaj Xeeb maj mam nqa Vaj Xeeb rab ntaj. Vaj Xeeb nyas los mus qhib lub qhov rooj, ces kuj tsis muaj neeg hnov thiab. Ces Vaj Xeeb txawm muab lub qhov rooj qos cia rau lawm. Thaum no ces Vaj Xeeb tawm tuaj txog nraum zoov no ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti, tiam sis Vaj Xeeb saib kiag rau nram qab khab uas yog lub txhab nyob rau nrad, cas lub rooj txhab qhib lug xwb. Thaum tus leej niam nws mus nrog tus ntxhais pw lawm, ces nws ntshai thiab tsis tau luag, nyob tsam tus ntxhais ua dab tuaj ces tus ntxhais yuav muab tus leej niam tom nyob rau hauv. Nws thiaj txiav txim siab muab lub rooj txhab qhib cia li ntawd, kom yog thaum twg tus ntxhais ua dab ces nws ya tawm ntawm lub rooj txhab ntawd tuaj mus lawm xwb. Thaum no ces Vaj Xeeb tsis pom qab mus qhov twg, Vaj Xeeb thiaj xav hais tias, Ab, nyob twj ywm ntawm no tos yog tias yog tus ntxhais no tiag, yeej yuav tsum pom muaj dab tsi txawv txav xwb ntag. Ces Vaj Xeeb cia li zaum rau ntawm qab khav, pheeb phab ntsa pem no ntsia ntsoov tuaj mus rau nram lub txhab. Thaum Vaj Xeeb zaum nyob rau pem no lawm, ces tsaus tsaus ntuj thiab ntsia qhov twg tuaj mus los yeej tsis pom li, tsuas yog pom dub nciab xwb. Yog koj zaum ntawm qhov tsaus tsaus ntuj ntev ib nyuag chim, mas koj mam li pom dub zis zoo zoo nkaus li muaj neeg zaum ntawd xwb. Ces tus leej niam nws lam ua tiag nyiaj ua tiag ntxeem pw ntawm tus ntxhais ib sab, tiam sis nws yeej tsis tau luag ces nws yeej tsis tsaug zog li. Mas cov dab laug plab hnyuv no lawv kuj muaj kev xav thiab. Yog tias koj tsis tau pom nws, ces txawm nws pom koj los nws kuj tsis ua cas thiab. Tiam sis yog koj pom nws lub ntsej muag thiab nws pom, nws paub hais tias koj pom nws lawm, ces cov dab no yuav raws tuaj tho yus tej plab tej hnyuv kom txog rau qhov txoj sia tu ntag. Tus leej niam paub hais tias yog ua txuj ua li tsis pom tus dab no li, ces nws yuav tsis quav ntsej thiab nws yuav ya mus lwm qhov lawm. Ces txawm tus ntxhais yuav nti ub iav ntawm tus leej niam ib sab los nws tsuas tau tib qho ua tig nraub qaum rau, ces pom ntsej muag ib leeg rau tom phab ntsa lawm xwb. Nws yeej tsis kav yuav muaj tsab peev xwm los tig ntsia tus ntxhais li vim yeej paub hais tias ib nyuag chim xwb ces nws yuav rov qab los li qub. Ces tus leej niam tsuas lam pw zov kom tus ntxhais tau luag xwb. Qhov tseeb tiag ces nws yeej ntshai ciaj ntshai tuag ib yam nkaus li thiab. Vaj Xeeb zov zov ib nyuag chim, twb lig lig ntshe twb ib tag hmo dua ntawd lawm. Ua cas Vaj Xeeb ob lub qhov muag tawv tawv tag zog. Thaum no nws rua tsis tau nws ob lub qhov muag li lawm. Zov zov ib hmos lig no, ua cas thaum no ces txawm hnov cov aub uas nyob rau tom ib yim Hmoob lub tsev sab tod pheej tab nyooj ua w ua w, thiab tsem kiag ob suab ces rov qab nyooj ua w lawm xwb. Mas cov aub no lawv twb swm lawm, lawv twb swm qhov uas pheej pom ib lub zoo yam lub txim taws cig ntsuab xiab ya los nkag rau lub tsev no lawm. Txog rau qhov cov aub no cia li tsis tsem li lawm, thaum xub thawj mas cov aub kuj tsis tsem thiab, tiam sis tam sim no ces cov aub cia li tsis tsem li lawm. Ho cov aub nyob deb es ntev ntev mam li ya mus txog ib zaug xwb, ces cov ntawd ces kuj tsem vuj vawj rau ub rau no thiab. Ho nyob kiag rau ntawm tus ntxhais nplooj siab no lawv lub tsev, ces nws niam thiab nws txiv ua ib siab tsis tu aub li lawm, vim yeej paub hais tias nkawd tus me ntxhais zoo li ntawd. Ces thaum Vaj Xeeb hnov dheev los, hnov lawv ib tug aub nyob rau puag tom tsev tod nyooj nyooj tuaj, Vaj Xeeb mam li ob rua muag saib kiag no, ua cas pom lub txim taws cig ntsuab xiab los mus nkag kiag rau lub qhov rooj txhab ploj ntais rau hauv lawm. Ua rau Vaj Xeeb twb pom tsis tseeb hais tias zoo li cas li, vim rau qhov ib nyuag qho thiab tsaus tsaus ntuj, pom yim pliag xwb, thiab thaum nws los los twb tsis yog tig ntsej muag los rau sab pem no thiab, ces thiaj li ua rau Vaj Xeeb ntsia pom tsis tseeb, tsuas yog pom ib lub txim taws ua yam li ntsa paug luaj nkaus lub nrig ntawd los mus nkag kiag rau lub txhab lawm. Xyov nws twb ya nws tau mus thaum twg, ntshe twb yog ua ntej thaum Vaj Xeeb yuav tuaj zaum rau ntawm qhov chaw ntawd lawm. Thaum lub txim taws no nkag kiag rau hauv ces Vaj Xeeb nyob sab no ntsia tuaj mus pom ntsa vus sab hauv tuaj xwb. ces lub txiv taws rov qab tuag kiag lawm. Ces cia li ntsiag to qhov ntawd yeej tsis hnov dab tsi li lawm. Tus me ntxhais tej qos ncauj tej kaum ncauj ces los tej niag kaj dab tsi qias neeg li qias neeg xwb, mas cov dab no noj tej yam khoom qias qias neeg nkaus xwb. Haus dej los yeej haus tib co dej qias qias neeg xwb. Thaum nws ua tus dab ntawd lawm, ces tus leej niam thiaj li nrhiav dab tsi los muab tus ntxhais lub ntsej muag ntawd so tsuag tsuag tag nrho. Mas cov dab no thaum nws noj tas ces nws yeej txawj coj mus so nws thiab. Nws kuj yeej paub ntshai hais tias tsam tsis los ces neeg pom thiab, tiam sis mas nws so ua dog ua dig vim tsis muaj tes muaj taw so li, ces thiaj li coj mus so rau Hmoob tej khaub ncaws uas Hmoob ziab nyob rau nraum zoov thaum tsaus ntuj ntawd. Thaum zoo li no ces Vaj Xeeb paub kiag lawm hais tias yeej yuav tsum yog tus ntxhais no lawm xwb ntag. Yog tus dab uas lawv lub zej lub zos no ntshai kawg nkaus li, ces tsuas yog tus ntxhais no xwb. Ces nyob rau tag kis ntawd pom kev, Vaj Xeeb tseem pw tsaug tsaug zog xwb, tus me ntxhais twb los ua hauj lwm fab fo, tsuav zaub npua nrov nrib nrib nrawj nrawj, ua rau Vaj Xeeb hnov los. Vaj Xeeb saib zoo zoo tuaj mus rau tus ntxhais no, ua cas nws yeej yog neeg tiag tiag thiab. Nws yeej ua nws hauj lwm fab fo, rauv taws cig ntsaj thuav ntawm qhov cub lawm. Tus me ntxhais hluas nkauj mas ua hauj lwm fab fo nrawm rhi rau ub rau no, tsuav zaub npua tsuag tsuag tag nrho, ces muab sau kiag ua ib pawg cia, nqa kiag lub thoob coj mus daus kiag cov qhauv npua uas nag hmo nws twb hau cia tau zoo zoo lawm. Ces nws daus tsuag tsuag tau cov qhauv npua, lub ntuj twb tsis tau kaj, nyuam qhuav pom dawb li lias puag tim qab ntug xwb, ces tus ntxhais twb tawm plaws tuaj mus cuab npua lawm. Tus leej niam mam li sawv tom txhab los saib tej hauj lwm, ces ib nyuag pliag tus ntxhais rov qab los. Nws pom Vaj Xeeb tseem tab tom tais tais pam cia rau tim txaj. Nws txawm hais rau Vaj Xeeb hais tias, Leej nus Vaj Xeeb, kuv rhawb tau ib co dej sov sov rau ntawm tseeb kaub ntawd. No no li yog koj yuav ntxuav muag ces muab tshob los ce cov dej ntawd coj mus ntxuav muag es thiaj li tsis no no. Vaj Xeeb thiaj li teb awm thiab saib zoj ua cas tus ntxhais hluas nkauj no yuav coj zoo thiab yuav tsis ntxim yog tus dab ntawd li. Ces tag kis ntawd Vaj Xeeb sawv los, zaum zaum ntawm ntug cub, tus ntxhais ntawd ib ke ua hauj lwm, ib ke ntsia rau Vaj Xeeb. Thaum twg Vaj Xeeb ntsia ntsoov rau nws, ces nws ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab rov qab tig hlo mus ua hauj lwm fab fo lawm. Tiam sis Vaj Xeeb yeej paub hais tias tus ntxhais no, nws tsis yog lam nquag ua plhu, tiam sis nws yeej yog ib tug ntxhais uas nquag tiag tiag. Vim Vaj Xeeb ntsia tawm ntawm txoj kev coj ntawm nws tus cwj pwm, yeej yog nws tus kheej tsis yog nws lam ua txuj. Nws tsis yog hom neeg yuav txaj muag rau Vaj Xeeb txog rau qhov uas ntsia ib qho tsis yog ib qho, tiam sis nws yeej coj ib yam li ib tug neeg muaj peev xwm thiab hais li cas ua li ntawd xwb. Tiam sis Vaj Xeeb tsis paub hais tias tus ntxhais no, nws tsis paub hais tias nws twb yog ib tug dab xwb. Vaj Xeeb thiaj ntaus nqi hais tias tus ntxhais no, nws yuav tsum yog ib tug dab, nws lam ua txuj los ua zoo li ntawd rau tib neeg xwb. Ces tag kis ntawd noj tshais tas los lawv yim Hmoob no kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi mus thiab. Ces Vaj Xeeb thiaj li ua txuj hais rau tus ntxhais Nplooj Siab ntawd hais tias, Nplooj Siab, yog koj tsis xav li cas no, koj puas kam coj kuv mus ncig saib neb lub zos no na? Nplooj Siab thiaj tias, Tau kawg los mas, yog koj xav mus ncig saib peb lub zos no los kuv mam li coj koj mus los yeej tau kawg. Ces thaum no Nplooj Siab thiaj li coj Vaj Xeeb mus ncig saib lawv lub zos ntawd. Nkawd ncig ncig mus dhau plaws rau ntawm lawv lub zos ntawd, muaj qee tus tub hluas pom Nplooj Siab thiab Vaj Xeeb nkawd taug kev ua ke, ua rau lawv sawv daws muaj txoj kev khib thiab mob siab kawg nkaus li thiab. Vaj Xeeb nkawd ncig ncig ntawm lawv lub zos dhau plaws rau sab tom ntug zos uas yog cov hav liaj, qib ntais, pom txaij vog rau sab roob tim no thiab sab roob sab tid uas muaj tus kwj ha loj ntws los nruab nrab ntawd zoo nkauj kawg nkaus li. Vaj Xeeb thiaj li hais rau Nplooj Siab hais tias, Nplooj Siab, wb zaum ntawm lub hauv paus ntoo ntawd nkaum ntxoo ib nyuag pliag mam li mus. Ces nkawd txawm zaum nyob rau ntawd. Vaj Xeeb thiaj li nug rau Nplooj Siab hais tias, Nplooj Siab, yog vim li cas koj thiaj ua li no? Ua rau Nplooj Siab ruam tag, Nplooj Siab thiaj nug Vaj Xeeb hais tias, Ua li cas? Vaj Xeeb thiaj li hais ntxiv hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj yog leej twg lawm. Kuv paub hais tias koj tsis tau ua li cas rau lawv lub zej lub zos no, tiam sis lawv ntshai koj tag li lawm. Tiam sis thaum no Nplooj Siab nws ua nws lub ntsej muag ruam tag qhia tau hais tias nws yeej tsis paub dab tsi li. Nws thiaj nug rau Vaj Xeeb hais tias, Koj hais dab tsi li ko? Cas kuv tsis to taub li? Vim Vaj Xeeb xav hais tias li cas los tus dab ntawd twb yog Nplooj Siab ces yuav tsum yog Nplooj Siab txias ua tib neeg xwb, Vaj Xeeb thiaj li hais hnyav ncawv rau nplooj siab hais tias, koj tsis txhob ua txuj dag rau kuv lawm, txawm koj dag tau lwm tus los yeej dag tsis tau kuv. Cia li siv koj lub cev tseeb tiag los nrog kuv tham xwb, niag poj dab. Thaum Vaj Xeeb hais kiag li no, ces ua rau nplooj siab lub ntsej muag ntsaus ntsho tam sim ntawd thiab nws npau taws vog, nws thiaj li teb npuaj rau Vaj Xeeb sab plhu, ua rau Vaj Xeeb fiav si. Nws thiaj li cem rau Vaj Xeeb hais tias, kuv yeej paub hais tias koj yog tus uas peb cov neeg hauv zos no hu kom tuaj, tiam sis kuv xav tsis txog hais tias koj yuav yog ib tug txiv saub uas tuaj ntxias dag neeg sawv daws xwb. Koj yuav cia li iab liam hais tias kuv yog tus poj dab li no, yeej tsis tau. Nws hais tag nrho li ntawd, ces nws txawm cia li quaj quaj thiab khiav rov qab los mus tsev lawm. Qhov nws quaj vim yog nws twb nyiag nyiam Vaj Xeeb lawm, thiab nws yeej cia siab rau Vaj Xeeb hais tias zaum no nws txoj kev ntshai tus dab ntawd thiab lawv lub zej lub zos los yuav tau txais txoj kev nyab xeeb. Tiam sis vim li cas Vaj Xeeb thiaj li hais li ntawd rau nws? Thaum no Vaj Xeeb mam li paub hais tias tus ntxhais ntawd, nws yeej tsis paub hais tias nws muaj tus dab ntawd nyob rau nws nrog cev tiag li. Thaum no Vaj Xeeb mas xav zoj hais tias, Ua, ua cas tib pliag ntshis xwb kuv tam sim ua yuam kev li no lawm? Ces Vaj Xeeb thiaj xav hais tias txawm los caum tau los ntshe yeej tsis muaj txiaj ntsig lawm, vim nws twb chim rau Vaj Xeeb lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj li maj mam los txog tom tsev no. Ces thaum Vaj Xeeb los txog tsev, Vaj Xeeb thiaj li nug rau Nplooj Siab niam hais tias, Niam ntxawm, puas pom Nplooj Siab los txog tsev thiab? Mas tus niam ntxawm no nws yeej ntshai rwg hais tias nyob tsam Vaj Xeeb paub, ces Vaj Xeeb yuav muab nws tus ntxhais tua los puas yog ua li cas thiab. Mas tus leej niam thiab leej txiv yeej ntshai rwg li ntawd xwb, tiam sis nyob li ntawm tus ntxhais ces tsis paub dab tsi li. Nws haj tseem chim chim rau Vaj Xeeb, ces nws twb tsis los tsev thiab. Ces nws niam thiaj li hais rau Vaj Xeeb hais tias, Tsis pom a, yog neb muaj dab tsi thiab yog ua li cas? Vaj Xeeb thiaj li nug rau nws niam hais tias, Niam ntxawm, neb yeej paub hais tias kuv tuaj ntawm no, ces kuv txoj lus hauj lwm yeej yog txhob txwm tuaj txov tus dab hauv nej lub zos no xwb. Tiam sis tas li kuv hnov lawm tus dab hauv nej zos no, nws tsis tau tsim ib qho teeb meem loj qhov twg kom txhaum txoj cai loj. Kuv paub hais tias txiv ntxawm Txoov Xeeb neb yeej paub txog qhov ntawm no zoo. Ua ntej tej teeb meem no tsis tau nrov mus txog txiv xeev laus, yog tias neb paub dab tsi ces thov neb qhia rau kuv thiab. Ces tus leej niam thiaj li quaj quaj thiab txhos caug ntua thov Vaj Xeeb hais tias, Thov koj thiab me tub, thov koj txhob ua li cas rau wb tus ntxhais. Nws nyuam qhuav loj xwb, nws tsis paub dab tsi. Yog koj yuav tua ces tua wb ob niag laus xwb. Txawm wb tus me ntxhais zoo li ntawd los nws twb tsis tau muaj pluaj siab phem yuav mus ua phem rau ib leej twg. Ces Vaj Xeeb thiaj li nug hais tias, Yog li ntawd txhais tau hais tias nej tsev neeg ntawm no yog dab tag nrho xwb los? Ces tus niam ntxawm ntawd thiaj li qhia rau Vaj Xeeb hais tias, Tsis yog, thiab kuv tus me ntxhais los yeej tsis yog thiab, nws yeej yog tib neeg xwb. Vaj Xeeb thiaj li tias, Yog tias tsis yog dab es koj yuav pe thov kuv dab tsi? Cia li sawv los, muaj dab tsi mam li tham. Ces tus niam ntxawm ntawd nws thiaj li quaj quaj nws sawv los, ces nws cia li mus zaum twb ywm rau ntawm ntug cub lawm. Thaum tus leej txiv nyob nraum zoov hnov tus leej niam quaj quaj li ntawd ces nws thiaj nkag los thiab los plhws plhws tus leej niam lub taub hau, hais rau tus leej niam tias, Koj niam tsis txhob quaj. Ces Vaj Xeeb sawv tib pob ntsia nkawd ob niam txiv laus. Tus leej niam thiaj li hais ntxiv hais tias, Twb yog ib lub xyoo dhau los lawm, thaum ntawd kuv tus me ntxhais tseem yau zog no, nws tsis tau paub tab heev. Peb mus luaj teb nyob rau puag tim ncauj ke tid, ces muaj ib hnub wb txawm kom nws mus ce dej los rau peb haus no, ces thaum nws rov qab los txog, ces nws txawm hais rau wb hais tias kom khaum nws sab caj pas lub caj dab ntawd. Wb kuj xav hais tias ntshe yog kab ntsig los puas yog hais tias lub luaj teb es ua no chob chob xwb. Tiam sis ua cas thaum wb los saib no, doog tib kab liab ploog ncig lub caj pas ntawd. Ces wb tus ntxhais txawm nroo hais tias hnov kub kub hauv nruab siab lub caj pas tuaj mus. Thaum pom li ntawd ces wb kuj txhawj xeeb heev. Wb kuj yeej tuaj nrhiav neeb nrhiav yaig kho kho rau tag lawm, tiam sis ua cas los tom qab no ces cia li ntsiag to lawm. Tiam sis txij kiag hnub ntawd los xwb ces wb tus me ntxhais cia li tiv tsis tau tshav ntuj li lawm. Nws tiv tshav zoj ib nyuag pliag xwb, ces nws tam sim nroo hais tias kub kub lub hauv siab, mus nkaus li hauv siab yuav tawm, yuav kub hnyiab li lawm. Nws ua qav ua num mas ua ib nyuag pliag zoj xwb yeej so lawm. Tiam sis thaum sawv ntxov thiab tsaus ntuj ntawd, ces nws kuj nyob tau ua dab tsi los kuj ua tau thiab. Wb thiaj ua zoo nug wb tus me ntxhais hais tias thaum ntawd yog ua cas nws ho zoo ntawd. Twb yog ntev tom qab no lawm wb tus me ntxhais mam li qhia rau wb hais tias nws pom ib tug poj nplog thiab ib niam txiv nplog ntawd, es tus poj nplog haus nws raj dej tsis tas, seem ib qho me ntsis rau hauv lub qab raj, Ces wb tus me ntxhais thaum ntawd kom wb kom nws mus ce dej ntawd, nws nqhis nqhis dej tas zog ces nws thiaj li muab cov dej nyob hauv lub raj ntawd kheev haus tag nrho lawm. Thaum nws haus tag nrho xwb ces nws txawm xeev siab fo zoo li yuav ntuav, thiab hnov tos tias cas tsis zoo li tsis huv siab li, ces nws cia li zoo li ntawd li lawm. Ces cia los tom qab no wb tus me ntxhais tus cwj pwm cia li hloov hlo li lawm. Nws cia li hloov hlo yam pom tseeb kawg nkaus li, npaum nkaus li qab tes ntxeev ua qaum tes li luag tej hais xwb. Wb tus me ntxhais cia li rais los ua ib tug neeg txawj xav thiab nquag. Thaum no mas nws hlub wb kawg nkaus li. Tag nrho tej hauj lwm txhua tsav txhua yam ces yeej yog wb tus ntxhais ua ntau lawm xwb. Kuj ua rau wb niam txiv zoo siab kawg nkaus li, tiam sis xav tsis txog hais tias yuav muaj tej yam phem li ntawd tshwm sim rau wb tus ntxhais thiab. Nyob los muaj ib hmo uas yog hmo xiab 15 ntawd, ua cas wb niam txiv pw pw txog ib tag hmo no, hnov wb tus me ntxhais nti puj poog thiab ua ub iam. Kuv thiaj li tsa kiag kuv tus txiv wb sawv los saib no ua cas wb tus me ntxhais nti nruj nriaj, pom nws lub caj pas liab ploog, nws muab khawb ntuj khawb teb ob lub qhov muag nruj qees. Thaum no wb niam txiv txhawj xeeb thiab ntshai kawg nkaus li. Zoo qhov tias hmo ntawd nyob rau puag pem teb xwb, txawm wb yuav quaj qw npaum li twg los thiaj li tsis muaj neeg hnov. Ua cas tam sim ntawd xwb wb tus me ntxhais lub caj dab cia li tu nrho thiab cia li rua hlo, ces cia li pom tag nrho tej plab hnyuv siab ntsws tawm zom zaws los mus xwb. Thaum no ces wb niam txiv ho rov tig ntshai, nws cia li ya plaws tawm plaws ntawm lub tsev teb ntawd tuaj mus lawm. Thaum no mas wb ntshai kawg nkaus li, wb tsis paub hais tias yog ua li cas ho zoo li ntawd li. Wb ces tsuas tau nyob tib qho zov puag tim ces kaum tsev ntsia tuaj mus xwb. Ces ua cas ib nyuag pliag zoj xwb cia li ya kiag rov qab los nkag rau hauv lub cev lawm. Thaum rov qab los nkag kiag rau hauv ces wb tus me ntxhais cia li pw nrov pias ib yam li ib tug neeg tsaug zog yeej tsis hnov dab tsi li. Wb ntshai kawg nkaus li tiam sis kuj hlub kawg nkaus li thiab, wb thiaj li ua siab tawv qhawv mus dab tsa diaj diaj tus me ntxhais no ua cas nws hnov dheev los yam li nws tsis paub dab tsi li. Nws haj tseem nug rau wb hais tias yog ua li cas wb ho tsa nws xwb. Thaum no mas kuv txhawj kawg nkaus kuv thiaj li muab kuv tus ntxhais coj los puag kiag. Ces txij zaum ntawd los txhua txhua yam ntawm wb tus me ntxhais cia li txawv tag, tsis hais yuav yog cwj pwm, tus neeg los cia li txawv mus li lawm. Thaum nruab hnub pom kev ces nws kuj zoo txhua tsav txhua yam, zej zog leej twg los yeej qhuas, tiam sis thaum tsaus ntuj lawm, wb yeej txhawj nraim thiab xav nraim hais tias yuav ua li cas xwb. Plaub tsib hmo twg mas wb tus me ntxhais twb tawm ya mus ncig ib lwm, tiam sis yog hmo xiab 15 txhua txhua hmo ces nws yeej tawm tas li li. Ces wb niam txiv laus yeej ua tsis tau dab tsi, tsuas yog nyob zov nws lub cev xwb. Ho wb tus me ntxhais los nws yeej tsis paub txog tej no li. Wb ib niam txiv ntshai tsam nws tu siab thiab xav rau tej qhov tsis zoo, ces wb thiaj muab qhov no npog cia tsis qhia rau leej twg, tab txawm yog nws kiag los wb twb tsis qhia thiab. Muaj ntau zaus wb tus me ntxhais, thaum nws lub taub hau ntawd rov qab ya los nkag rau lub cev lawm, nws hnov dheev los mas nws quaj li quaj xwb. Nws mos tsaws ri los rau tom wb ib niam txiv lub txaj, tiam sis thaum nws los txog ntua tsis pom wb lawm. Qhov tseeb tiag wb twb los zaum ntawm nws ces kaum txaj zov nws lawm xwb. Nws hu hu wb ib niam txiv ces wb mam li teb nws. Nws mam qhia rau wb hais tias ua cas nws yuav npau suav phem ua luaj li. Thaum no wb nug nws los nws yeej tsis qhia hais tias nws npau suav li cas li thiab. Tiam sis thaum nws hais tias nws npau suav ntawd, ces twb yog thaum nws lub taub hau nyuam qhuav los nkag rau lub cev xwb, es yuav npau suav tau li cas thiab. Txawm wb niam txiv yuav nug nws npaum li twg los nws yeej tsis muaj tshab peev xwm yuav qhia rau wb hais tias nws npau suav li cas li. Nws tsuas quaj quaj xwb. Qhov tseeb tiag nws tsis paub hais tias nws yog tus dab phem ntawd. Es txawm li cas los thov koj hlub wb ib niam txiv thiab wb tus me ntxhais thiab. Thov koj txhob muab nws tua pov tseg. Yog tsis muaj wb tus me ntxhais ntawd lawm, wb ib niam txiv laus txawm nyob los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Thaum no ces thiaj ua rau Vaj Xeeb paub txhua yam, tiam sis Vaj Xeeb tsis paub hais tias yuav daws li cas thiaj li yuav rhem tau tus dab ntawd tawm ntawm tus ntxhais ntawd lub cev mus li. Vim rau qhov Vaj Xeeb tsis tau pom dua tej yam txawv tag npaum no li. Vaj Xeeb thiaj li xav twj ywm hauv siab hais tias tej zaum yuav tsum yog tus poj nplog laus ntawd nws yug cov dab no los puas yog nws txawj cov khawv koob no ntag. Li cas los tus poj nplog laus ntawd yuav tsum paub lub tswv yim uas tshem cov dab no tawm mus xwb. Tiam sis yuav ua cas mus nrhiav tau tus poj nplog laus ntawd, lub sij hawm twb dhau los ib xyoos ntau no lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj li hais kiag rau ib niam txiv laus ntawd hais tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, neb tsis txhob txhawj. Txawm hais tias kuv tsis muaj tsab peev xwm yuav pab tau neb tus ntxhais tam sim no los kuv mam li mus nrhiav kom tau lub tswv yim es kuv yuav rov qab tuaj pab kom tau neb tus ntxhais xwb. Tiam sis tam sim no kuv yuav tsum tau mus nrhiav kom tau nws ua ntej tso, vim yog puag ta ntawd kuv tau hais tshaj rau nws lawm, ntshe twb ua rau nws ceeb tag ntshai tas li lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj li tawm plaws qhov ntawd tuaj mus nrhiav Nplooj Siab. Vaj Xeeb thiaj li xav tias tej zaum Nplooj Siab yuav tsum taug txoj kev mus teb uas yog mus puag saum lub roob nqeeb lawm. Ces Vaj Xeeb thiaj li caum tuaj mus. Ua cas Vaj Xeeb tuaj txog no pom Nplooj Siab sawv tib pob ntseg ntsos rau saum lub pob zeb, cua tuaj nplawm ntws, ua rau tej hav nqeeb mas ntaus cua ntxiag npaum nkaus li cov dej foos xwb. Tus me ntxhais hluas nkauj Nplooj Siab tuaj quaj tib tug me tu siab nrho ib leeg puag saum lub pob zeb. Vaj Xeeb thiaj li maj mam tuaj txog ntua, Vaj Xeeb thiaj hais rau nws hais tias, Nplooj Siab, kuv thov txim os, yog ib yam li koj hais lawm, kuv yog ib niag neeg ruam tsis paub dab tsi, kuv lam tau lam hais xwb. Qhov tseeb tiag lawm koj yeej yog ib tug neeg zoo neeg dawb huv xwb. Kuv thov txim koj, kuv yuav rov qab lawm. Kuv rov qab zaum no tsis paub hais tias kuv puas yuav rov tuaj rau hauv nej lub zos no lawm. Qhov Vaj Xeeb hais li no, vim yog Vaj Xeeb yeej paub hais tias Vaj Xeeb tua tsis tau tus ntxhais hluas nkauj no pov tseg li. Yog tias Vaj Xeeb nrhiav tsis tau lub tswv yim tuaj daws, ces Vaj Xeeb yuav ua ib siab tsis tuaj lawm xwb. Vim rau qhov yog tuaj ces yeej yog tuaj tua tus ntxhais no pov tseg lawm xwb. Ces Vaj Xeeb thiaj li hais li ntawd rau Nplooj Siab. Thaum Vaj Xeeb lem fias rov qab lawm, Nplooj Siab thiaj li tig kiag los thiab tuav nkaus Vaj Xeeb sab tes, ua rau Vaj Xeeb nres zog. Nplooj Siab quaj quaj, Nplooj Siab thiaj hais rau Vaj Xeeb hais tias, Txhob maj mus, nyob ntawm no ua kuv luag ib nyuag pliag koj mam li mus. Nws hais tag nrho li ntawd ces nws txawm tso plhuav Vaj Xeeb sab tes lawm, thiab nws txawm zaum ntua rov qab tig ntsia ntsoov rau puag nram lub tiaj nqeeb uas do do tag zog cua tuaj nplawm ntws ua rau nws cov plaub hau ya loj ya li, thiab nws quaj quaj so so nws cov kua muag twj ywm xwb. Ces Vaj Xeeb thiaj tig hlo los thiab zaum kiag rau ntawm nws ib sab. Nws thiaj li hais rau Vaj Xeeb hais tias, Tej zaum yeej yog ib yam li koj hais lawm, ntshe kuv yeej yog tus poj dab ntawd tiag, tsuas yog kuv tsis paub kuv xwb. Txhua txhua hmo kuv yeej ua npau suav hais tias kuv tau ya mus rau txhua txhia qhov chaw, kuv nyob ib leeg tsis muaj neeg paub tsis muaj neeg pom, kuv quaj los tsis muaj neeg hnov, tsuas yog lub hli nra nra thiab tej noog dub yav ntuj teb tag hmo nrog rau tej puav uas kuv tej phooj ywg txias zwb zias xwb. Kuv ntshai heev li, tiam sis txawm kuv ntshai npaum twg los kuv lub plab mob khawb khawv khuav, kuv lub qa qhuav qhwb qhawv. Kuv nco tau kuv tus npau suav meej tseeb kawg nkaus li yam li nws twb yog tiag tiag xwb. Txhua txhua zaus kuv ua npau suav tsim los, kuv niam nkawd yeej zaum rawv ntawm kuv ib sab. Kuv nug nkawd hais tias yog ua cas nkawd ho sawv los zaum ntawm kuv ib sab zoo li ntawd. Nkawd qhia rau kuv hais tias nkawd hnov kuv ua puj poog, ntshe yog kuv npau suav phem es nkawd nyuam qhuav sawv los xwb. Kuv tsis paub hais tias tej no yog dab tsi tiag li, cas kuv pheej ua npau suav zoo li ntawd. Tej zaum ntshe kuv yeej yog tus dab ntawd tiag. Yog hais tias hnub twg kuv yog tus dab ntawd tiag tiag lawm, thov koj tsis txhob qhia tej no rau kuv niam nkawd, tsam nkawd tu tu siab hais tias nkawd muaj kuv ib leeg ntxhais xwb, los cas kuv tseem yuav ua rau nkawd poob lub kua muag thiab txaj lub qhov muag rau lub teb lub chaw thiab. Es thov koj cia li muab kuv tua twj ywm tseg xwb mog. Nws hais li ntawd rau Vaj Xeeb thiab nws quaj kawg nkaus li. Vaj Xeeb thiaj li plhws ntshis nws lub taub hau thiab hais rau nws hais tias tsis txhob quaj, txawm li cas los kuv mam li nrhiav kom tau txhua txoj ncauj kev pab kom tau kom koj txhob ua npau suav phem phem lawm, thiab koj yeej tsis muaj hnub uas yuav yog tus dab ntawd li. Thaum Vaj Xeeb hais li no thiab plhws ntshis nws lub taub hau, nws thiaj li pw nthi rau ntawm Vaj Xeeb xub pwg, thiab yeej quaj rau Vaj Xeeb tsis tso tseg li. Nws thiaj hais rau Vaj Xeeb hais tias thov koj pab kuv thiab, kuv ntshai heev li. Kuv ntshai tsam kuv niam nkawd tu siab rau kuv. Tus ntxhais no nws twb tsis paub hais tias nws niam thiab nws txiv yeej paub txhua yam ua ntej tshaj nws lawm thiab. Tiam sis tsuas yog nws niam thiab nws txiv hlub thiab txhawj xeeb nws ib yam nkaus li nws txhawj xeeb nws niam nws txiv, ces thiaj li tsis qhia txhua tsav txhua yam rau nws xwb. Thaum nws quaj thiab tu siab no ces ntshe nws twb xav kom muaj ib tug los plhws ntshis nws lub taub hau. Tiam sis tus ntawd los tseem yog Vaj Xeeb thiab yog tus neeg uas nws twb nyiag nyiam thawj zaug thaum tau pom lawm, thiaj li ua rau nws lub siab kaj zog. Thaum nws hnov tias Vaj Xeeb yuav rov qab mus lawm, mas haj yam ua rau nws tu siab thiab tsis xav ncaim mus li. Nws thiaj hais rau Vaj Xeeb hais tias thov koj txhob mus thiab puas tau? Vaj Xeeb thiaj li hais rau nws hais tias, koj tsis txhob txhawj mog, cia kuv muab kuv daim ntaub liab no rau koj khaws tseg, koj tau vov lub sij hawm pw tsaug zog es koj thiaj yuav tsis npau suav phem phem, thiab kom koj ntseeg hais tias kuv yeej yuav rov qab tuaj pab kom tau koj daws koj tus npau suav phem ntawd mus xwb. Txawm yog tus npau suav xwb los kuv yeej yuav tsis pub kom koj npau suav phem li. Thaum Vaj Xeeb hais li ntawd rau nws, ces haj yam ua rau nws muaj siab thiab zoo siab rau Vaj Xeeb lawm xwb. Vaj Xeeb tsis paub hais tias nws twb qaug hlub nyiam Vaj Xeeb lawm, ces nws thiaj li muab Vaj Xeeb daim ntaub uas Vaj Xeeb hle rau nws ntawd tais zoo zoo cia. Vaj Xeeb hais rau nws hais tias, daim ntaub ntawm ko yog ib daim ntaub uas muaj txiaj ntsig rau kuv tshaj plaws li. Ua ntej thaum kuv yuav tuag kuv txiv nkawd muab rau kuv. Kuv yuav muab rau koj khaws cia kom txog rau lub sij hawm thaum kuv rov qab tuaj, es koj nyob los ua siab loj thiab tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai dab tsi. Yog koj tsis tau luag ces muab daim ntaub ntawm ko coj los vov, los puas yog muab rau ncoo, es koj thiaj li yuav tsis ntshai dab tsi. Thaum no ces thiaj li ua rau tus ntxhais hluas nkauj nplooj siab no nws zoo siab hlo. Vaj Xeeb thiaj li hais rau nws hais tias, cia wb rov qab mus tsev, tsam wb tuaj ntev ntev ces koj niam thiab koj txiv nkawd txhawj txhawj koj lawm. Ces nkawd ob leeg thiaj rov qab los rau puag nram tsev no. Thaum nkawd rov qab los txog, ces nplooj siab niam thiab nplooj siab txiv nkawd twb ntes tau ob tug qaib coj los tua. Ib tug ces twb muab hau ua tau nco paj lug txawb rau saum rooj lawm, ho ib tug ces tseem tab tom muab vom rau hauv lauj kaub. Nplooj siab niam thiaj li hais tias, neb twb los lawm ces los noj mov, tsam ces tus me tub Vaj Xeeb nws yuav rov qab, ces nws tshaib tshaib plab thiab. Ces lawv los noj mov tag, tus ntxhais hluas nkauj mas nws yeej ua lub ntsej muag luag ntxhi xwb, nws zoo siab kawg nkaus li uas Vaj Xeeb muab Vaj Xeeb daim ntaub liab rau nws tau rau ncoo thiab tau vov lub sij hawm pw tsaug zog. Lawv noj su tas, ces Vaj Xeeb txawm npaj zoj zeeg yuav rov qab rau puag nraum lub zos nplog uas muaj cov kwv tij Hmoob thiab cov kwv tij Pub Thawj Daus ntawd nyob rau sab nraud. Vaj Xeeb rov qab mus rau sab nraud txhawm rau qhov yuav mus noog hauv paus hauv ntsis ntawm tus poj nplog ntawd seb yog yuav daws cov khawv koob no li cas. Tiam sis Vaj Xeeb twb tsis paub hais tias qhov tseeb tiag lawm qhov ntawd twb tsis yog khawv koob dab tsi. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj thiaj li muab tus qaib ntawd uas vom tau ntawd coj los qhwv kiag rau daim nplooj tsawb, thiab ntim ib pob mov rau Vaj Xeeb thiab hais rau Vaj Xeeb hais tias, twb tav su lawm, ua cas koj ho tsis nrog peb nyob pw ib hmo tag kis kaj ntug mam li mus? Vaj Xeeb hais tias, kuv maj mus yuav maj rov qab tuaj, yuav pw ib hmo ntxiv los yeej tau kawg, kuv pw ib hmo ib pliag xwb twb kaj ntug lawm. Tiam sis nyob li ntawm koj pw ib hmo, ces nyob nrog txoj kev kho siab txoj kev ntshai ib hmo nkaus xwb. Koj tsis txhob txhawj mog, kuv mus xwb, ob peb hnub kuv yeej yuav rov qab tuaj. Ces Vaj Xeeb thiaj li sawv kev los lawm. Mas nyob li ntawm txoj kev uas yuav rov qab los rau nraum lub zos no mas yuav tsum yog los ib hnub ko taw mas thiaj li yuav los txog, los puas yog tias ib hnub ob tog tsau mas thiaj yuav los txog. Tiam sis Vaj Xeeb kuj cia li los lawm thiab. Thaum Vaj Xeeb los dhau plaws lawm xwb, ces tus txiv xeev laus thiab ob tug tub hluas twb tuaj txog ntua rau ntawm tus yawg Txoov Xeeb no lub tsev, ces txawm tuaj noog rau yawg Txoov Xeeb hais tias, txiv ntxawm Txoov Xeeb, tus me tub Vaj Xeeb nag hmo kuv coj los pw ntawm neb no ne, nws mus twg lawm, nws puas nyob tsev? Ces yawg Txoov Xeeb txawm hais tias, tsis nyob lawm as, nws rov qab lawm. Nws hais tias nws rov qab ob peb hnub mas rov qab tuaj dua no. Ces ob tug hluas ntawd ib tug txawm hais tias, ne, kuv yeej hais lawm hais tias tus neeg zoo li tus kwv ntawd xwb mas yeej tsis txawj txuj dab tsi, tsuas yog lam khav xwb. Saib nag hmo ntshe yog nws pom dab tsi lawm ntag, nws thiaj ntshai nws thiaj rov qab lawm los mas. Ces Nplooj Siab thiaj li teb ntua hais tias, tsis txhob hais li neb rau nws, neb los twb tsis tau paub dab tsi, ho peb los tsis tau paub dab tsi thiab. Nws yuav rov qab, nws twb hais rau kuv hais tias nws mus ob peb hnub xwb nws yeej yuav rov qab tuaj. Ces ob tug hluas ntawd txawm hais kiag ntxiv hais tias, txawm yog wb los ntshe wb yeej hais li ntawd xwb os. Thaum no ces tus yawg Txoov Xeeb no thiaj li noog kiag rau tus txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, es yog muaj dab tsi? Tus txiv xeev laus thiaj li hais kiag rau tus yawg Txoov Xeeb no hais tias, nag hmo ntawd kuv tus maum npua tab tom xya me nyuam, tiam sis ho yug rau thaum tsaus ntuj ntawd, thaum peb noj hmo ces nyuam qhuav yug tau ob tug xwb. Noj hmo tas ces peb txawm mus pw lawm. Cas tag kis no sawv los saib no ua cas tuag tas li lawm, tus maum npua los tuag li lawm thiab. Cov me nyuam yug los ces tuag pawg pes lug li. Tej plab ces raug tho noj tag, ho tus maum npua lub qhov yug me nyuam ces khoob ntshu xwb, ntshav txuas ntsos hauv los xwb. nws twb tuag nws thaum twg twb tuag txhav nrees lawm. Kuv xav mas hmo no tus dab ntawd yuav tsum rov qab tawm tuaj ncig lawm. Yog cia zoo li no mus ntxiv mas tsis tau lawm. Nyuam qhuav yog thaum noj su tas no xwb, kuv twb hnov me nyuam yaus los hais rau kuv lawm hais tias twb muaj neeg pom tus dab ntawd lawm, thiab nws yeej pom ntau zaus lawm. Kuv thiaj nug nyuam yaus hais tias tus ntawd yog leej twg, tiam sis kuv niag me nyuam kuj hais tias nws tsis paub tseeb thiab, nws hnov nws tej phooj ywg tham qhia rau nws xwb. Tiam sis kuv twb tshaj xov rau sawv daws lawm, tej zaum tsis dhau tag kis xwb ces yeej yuav paub lawm. Hnov xov hais tias tus dab ntawd yog ib co neeg nyob peb zos no xwb. Tab txawm tias tus tub Vaj Xeeb no yuav rov qab lawm los neb tsis txhob txhawj os. Nyob tsis ntev no xwb peb yuav ntes tau tus dab ntawd lawm. Tiam sis qhov no koj thiab kuv wb es kuv lam tham qhia koj xwb, koj txhob rawm maj nrov zej nrov zos nrhav ne. Tus dab no nws pib ua heev zuj zus lawm. Zoo qhov tias yog tus maum npua xwb, yog tias yog tib neeg ces yeej kawg nyuaj li lawm zaum no. Es noj qab nyob zoo mog, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom mloog thiab zoo siab ntau uas nej tsoom mloog los txog lub sij hawm kawg nkaus ntawm no thiab. Es txhob hnov qab like thiab subscribe rau kuv, txhawm rau qhov yuav tos mloog ntu yuav los tom ntej no, seb ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Thov nej sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.